iti tunggal pitik ki puso, kada guru-uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Anya day order ko, Briggs. Patayan, winoy depon ni Mr. Chan, Mayor. Ngam anya tinaramid yo. Ako, Mayor, Kaya't yo, at kayo ti itapak ko iti tao. Malipod iti helicopter, anak kapungo kun at napatagsan ti bagyo abato. saan, Mayor? Saan? Nukas na nga rod, agtignay kayo. Kat saan kayo nga agpakpakita kanya? No saan nyo maaramid ti ibagpakak? Uwan, Mayor. Ikan kayo iti 24 oras amang ipatungpal iti bilin ko. Matumpal ti bili nyo, Mayor. Masapol asakbay ang makapagkanta iti sintonado kadag iti pulis. Mapukawan iti dalan tayo. Ariglado, Mayor. Nasayaat. Numalpas dahi ta apapaaramid ko. Isarunuyo ni Elaine a kidnapan. Uwan, Mayor. Katipan nyo iti rest house ko iti radyo. Uwan, Mayor. Ang kayat ko, nadalos amin nga aramid. Ariglado, Mayor. Pag-amoyo aditay tenggal amin dagiti naka-uniforme dito'y ili ti San Miguel. Uwan, Mayor. Matumpal amin na bili nyo. Anya? Bangkay ti may sa lalaki, anay ti nagiti agarop 30 meters, ti kaunag na arangkis, sir? Oh, kasta ka di? Sige, sir. Umay kami adagos dita. Kadwak dagiti tagasoko. One, sir. When? One, sir. Barangay Palayupoy. Sige, sir. Bye. Sa anak lakit dingag bidot. Biktima mananday jay ti salvage dagiti maatap a vigilante group. Gap-gapumi itay iti nakasarakan da iti bangkay. Sino ti biktima? Ni Mr. Rick Chan. May sa Chinese? Filipino-Chinese. May sa businessman. Nga may nagi iti maatap a drug syndicate. Nga agop-operate iti dayto a probinsya. Diyos ko, sino da kitaramid? Maatap a death squad. Ti may saan na nga tong opisyal. Anya? Anya kita ti opisyal? May sa asa nga ti gobyerno? With no elected officials? Elected. Anya? Nangato ti takem na. Kat maatap a kamang ti triad. Anya? May sa drug syndicate. Kat ti aplaya ti San Bartolome. Ti pakaisang sangladan dagiti epektos wenno shipment. Tangkan at talaga ti ulom si kaapapay. Papa, Amok ka nakisinarak ka manan iti dayjay ang mamirmiraot na pulis. Dahito'y titandaan ang Heidi. Diyak kaya't asalungas singom tibilin ko. apay, kadi akas na ter aramidin yung kanyak papa. Awan ka ti karbangak, amang pili iti lalaki. Apakiayan ayatak. Kan katin na kunay-nay kutong palbihag. Amom ajak kayat ti tao nga ambisyoso. Saan agapot ang may isa na pulis? Ison ti pagtangsit na. Saan matakas na ni sa diri, papa? Amok ka. Kaya't dayjay ang mamirmiraot ti bumaknang babaan ka. Saan, papa? Amo. Saan mo nga'y kalintagan dayjay ang mamirmiraot?
Ta uray anya ti mapaspasamak. Saan ko nga ipalubos nga iso ti pagtinakam. Adoy, Briggs. Para kada kayo kadagiti kakadwam. Igatang yo iti pulutan kanino mo. Agyaman kami, Mayor. Ang sanyo apalaluan, tadapay sumaruno ang misyon nyo. Juan Mayor. Kaya't ko nga iti bespiras ti kasangay ko, naaramid yun ti paparamid. Ariglado, Mayor. Taita ti regalo mi kada kayo. Dahi tati magustuak nga impagang Briggs. Juan Mayor, ni Elaine, tinag-miss commerce iti pagadalan da. Puno dahi ta, pang beauty contest. Juan Mayor, pang model ti pintas na. Kahit magustuak ti imbagang, nga iso, ti regalo yo kanya. Nga ma, tamag ko nga da ka no boyfriend na, Mayor. San mo kadipay nga amo? Noan niya ti aramidan yo kenkwana. Ah, Mayor. Mawata mon ti kayat ko asawan Briggs. Juan Mayor, idepen mi akas, iti naramid mi kini Mr. Rick Chan. Saan ko nga mo? Nanyalangan ti panggurguraan kanyak ni Mayor Bartolo. Nga ama ni Heidi kanyak. Nanang. Amok. Amoyo? Kasmat lang kadi iti pampanunutak, nanang. Mabalin. Amok at ikinakurapay tayo ti rason, anak ko. Aging ka kadi kan ayat kat adakasta, nanang. Ada diskriminasyon. Gapu ka dito may saklang a pulis dito ili tayo. Saan mo nadamagan kanyak dayta? Tamis mo asi ka. Di pa kapaspasamakan na. Isuan na dapan nakabalin na. Lipat mo ni Heidi. Tamakita katawan na saya at apagtungpalan ti relasyon yu atwa. Aging ka iti anda iti turay ti amana. Saan, nanang? Nakasaganak ang mangilaban iti ayan ayat mi. Nga uuray no pakatayam. Wan, nanang. Nakasaganak iti dayta. Anak. Tawan tumatlangan serserbi ti biyag kanyak. No mapukaw ko ni Heidi. Kasla naliday ka, Heidi. Anything wrong? Ta inawis nakpay dito yung restaurant. Apay hakas to'y Lorna. Apay adi maawatan ni papatirik na. Apay nga graman pakasik ng tipusok kat iturayan na. Saan kumat nga amo no apay nga dadagiti kakastaan na ganak? Ngumuray anyak mapaspasamak. Ilaban ko ti relasyon mi. Awan mat makita ka rason na di pangayatan ni Tito Bartolo kan sa dirin. At damot trabaho na. May san asarhento iti pulisya. Saan ko nga mo? No apay anapudot ti dara naging sa diring, Lorna. Pudno. At dadagiti kanong ti pulisya mairamraman ka iti illegal ang aktibidades. Ngam panakita kat san akasta ni sa diri. Wan, ngamparagan papa. Ambisyoso ni sa diri. Kaya't nati bumaknang babaan kanyak. Anya? Kasta ti ko na ni papa. Kandi na kaya't amapan iti ambisyoso a tao. Tinagrigrigatan na. Anya mat ni papam. Ngamkas na kunak. Awan to ti makapagsinak kada kami ken sa diri. Irupir ko tiriknak. Aging ga iti maudi nga angas ko. Heidi. Samsam itat tupayan amagsat ti angas ko. Ngam ti mapukaw ko ti ay ayatat. Apay, ngaita ka lang nga sumangpad. Adalang inaramid ko iti opisina, papa. Inaramid iti opisina.
Wano na kisinarak kamanan iti dayjay a pulis patula. Pudno mo ti ibagbagak, Papa. Kandi magas kami kin Lorna iti restaurant. Akadwayo dayjay a pulis? Saan, Papa? Amom nga adda kayat ko ang mga sawakan ka. Ni Attorney Ronald Di Gracia, nga anak ni Congressman Di Gracia. Saan ko akayat, Papa? Iso, di kayat ko ang mga sawakan ka. Aggibusan ti termino ni Congressman, kat ti anak na timang sukat kenkwana. Anya? Sorry, Papa. Ngamjak anugutan day ta akayat yo. Heidi! Agsubli ka! Di nagtalikodan! Sinalbagan nga ubing. San asyak ti sukiram, Heidi? Tadyak to ipalubos kunakmanan. Aday jay nga agraraman a pulis. Ti agnumarto iti kinabaknang a nagrigrigatak nga impuntar. Anya, ada si Iman yung amaatap nga smuggler. Wana nang. Nga Isus, aganat ka kuma. Sigurado nga armado na kitay. Saan da kapakadanagan nanang? Talaga nga ganada. Anya ka no ti may isang sanglad. Nagduduma. Ngamti kang runaan. Kat droga nanang. Manen, Wana nang. Ada nakagtang nga intelligence report. Iti opisina amay sa to'y ili tayo. At transport point di may sa sindikato. ay Diyos ko, agananat ka anak ko. Diyak lakit ni Baklo no dadakas sa mapasabakan ka. Nanang, dakkel ti kasi ti Diyos. Di namat siguro ipalubos. Nga dadakas ang mapasama kanyak. Di mo't Bricks da ito eh. Hello, Bricks. Anya ti madamag. Arigladon, Mayor. At daan iti rest house mo, tinig ka lumiging ka. Anya. Ngam di boyfriend na, niya taramaidan mi. Iban lang yun. Wan, Mayor, katilogan na. No napintas. Da kayon ti makam mo, Bricks. Ang umnuawan sirbi na alugan. Puuran yun. Matong paltibili nyo, Mayor. O sige. Da kayon ti makam mo dita. Amo yun ti aramidan nyo. Wan, Mayor. Bye. Bye. Dahito'y ti pagimbagan na no napilag ka. Maramid mo ti kaykayat mo. Kat nalakamlaang nga iwalin dagiti kalaban mo. Kat dayjay at tenyente sa dire salvasyon. Saan nga agbitot? Tamay salaang abala ti katukad ti biyag na. Talaga ang natanggan ti ulom a babae ka. Nagkuyog kayo manan iti dayjay a lalaki. Sorry, Papa. Tumawan magtakas sar aramidan mi. Awan no awan. Kung jak kayat ang makisiningad kakinkwana, wun no makiayan ayat. Sorry, Papa. Ngamday to'y matngatan ti pang salunga singa itibin. Oh, anya. At daan akon itinaan anay atawan. No nagbalinak man apas-pasurot kada kayo iti. Nagtultulnugak. Ngam saan itan? Anya. Lading itag, Papa. Ngam ditak malapdan ang makirelasyon. Ay ayatak ni Sadiri. Lading itag, Papa. Tinungpadak ka. Saan agapotadakkel kan?
Sukiran na kon nga amam. Gaputa saan anain kalintigan ti kayat yu ama pasamak. Di yu rebang abyangan ti pakasit na ti pusok papa. Di tak mabalin adiktaran. Kasta ti kunam. Ngumsak pay lang ti amam. Ketnuan niya ti amok apagimbagam. Aramidag. Saan apagimbagan? Takkat-katalin nyo ti pakaragsak. Daytoy ti tandaanam. Nuan niya ti pagayatak. Iso ti matungpal. Iti daytoy nga aramidin nyo. Kasla saan dak nga anak. Anya? Tanong anak dak. Saan kumaada kayo matlaang ti mangkaltay iti ragsak ko? Anya? Ngam sa balit ikayat yu ama kasama. Kayat yu siguro akit kitaan. Alumdaang kapo iti bukot yu pagragsakan. Pagimbagam ti pampanunutak. Dak kayat nga agbanag kanto ang nakakaasi. Dakkalabido nyo. No ipagarup nyo. Akinabak nang laang tipon ti ragsak ti tao, papa. No kasta ti panagriknak, kan panipapan nyo. Didak ko maipadpada kada kayo. Kano pa'y? Anasursurom ti sumumbasumbat kanya kiti kasta, ha? Kayo matlaang tinangiduron kanyak, papa. Ngamin, oray sa dino ti papanan tayo. Di yurbang apakibiyangan ti pakasit ng ti puso. Takarbang daytoy. Kapulaang iti dayjay a tao? Sukiron na kon? Kat daytoy ti makunak, papa. Oras nga dadakas nga inaramid yu kan sa diri. Siya mismo ti mangisuplong kada kayo. Anhi? Sorry, papa. Ngamlaglagi pa nyo. Adu dagiti amok nga illegal nga aramid yu. Anya? Kat ti may bagag. No saan nyo nga isardag? Day tanto ti mangukom kada kayo. Sinalbag. Saan ko nga ipalubos at ti anak ko mismo ti mangirobo kanya. Hinayabandak ka no, Mayor. Agtugaw ka, tinyente. Thank you, Mayor. Amom, tinyente. Dayawon ka. Iti kinapudnom, iti pagrebengam. Amok, nga adon tinagapwanam. Agyamanak, Mayor. At dala ang tisan ko ang magustuhan kan ka. Ha? Iso, ti kinaambisyosom. Mayor? No kayat mo ti bumaknang. Saan mo ko mga aramatan ti anak ko? Anya ti kayat yu asawan, Mayor? Atoy. Blank check. Permado. Ikabil mo dita. Rumano ti kayat mo akatukat. Ti panangliklik mo iti anak ko. Anya? Atay ta. Gatgatangan nyo ka di ti karbengak nga agayat, Mayor. Gatgatadan nyo ka di ti ayat ko. No kasta ti pagawatam. Juan, kasta nga rod. Gapo ka di, tamay saklang anano mo a pulis. Kastan ti pagkitkitaan nyo kanyak, Mayor. Hanya ko mga rod. Juan, banwar ka no banwar ka, iti ayan mo ita. Ang umiti ka ano man. Saan ka akayat para iti anak ko? Saan lang akasken ka? Ti mairanod iti nagrigrigatak.
Maawatam. San atagila ko ti ayat ko, Mayor? Kang runaan ti karbangak amang pili iti ayat. Wah, andiya. Kat kas pamanaknak ko. Pindisang mo ti tseke. Lading itak, Mayor. Dispensar. Panawan kayo, pay. Awanan baing ka, Sarhento Sadire. Nagbidot ka. Ito kinalaban mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di awanan baing alalaki. Boss, Mayor. Ururayat lang, tigo signal nyo. No ikan mi iti pagnakman na. Aramidan nyo ti kayat yung aramidan. Ngam tidak ibibiyang bricks. Okay. Ha. Kaya't kumata di digrahan ti awanan bain. Ta sobra ti pangas na, gaputa may sa pulis, Mayor. Angam, una agpay ti regalo yo kanyak. Sige, Mayor. Iso ti pagipapasak. At dalata kayo, Mayor. Talagaan naglapsat na dyan nga Elaine. Sige, mapantayo ijay rest house ko. Ngam kayat ko nga umuna ti agpakondisyon. Kayat nga rod. Kanya nga rod ti kayat yung isaga namin, Mayor. Mabit lang. Adawag ko. Naggapo kan Mr. Chua. Hello, Mr. Chua. Nakaawag ka man. Areglado. Sa dino ti pagsarakan tayo. Sige. One, Mr. Chua. Bye. Mayor. Mangikuyog ka iti talo akadwam. Mapantayo iti Shanghai Restaurant. Agsabat kami kini Mr. Chua. Itantan ko pa'y laeng timang sisip iti panglo ni Elaine. Lading hitak kani. Uray na karapay aklaang. Adamot dayaw ko. Adamot riknak amasaktan. Saan ka ababalawan iti inaramid mo, Han? Gusto lang iti inaramid mo. Impakitam kan papa. Adi na mabaling agatangan amin abambanag dito'y lubong. Uwan. Tasaan na magatadan iti pirak. Uno kinabak ng ti panagayat ko kan ka. Kasta Ahmad. Magnamnama ka. Uray anyak aramidan ni papa. Di nak tumapasurot iti kayat na. Agyaman na kani. Gat uray kasanupay kadakkel dagiti bangen iti nagbatan. Sarangtek amin ita. Basta mailaban tala ang ti ayan ayat. Kasta Ahmad. Uray pa'y laksidan nak nga anak ni papa. Nga uray sintimo kat awan tawidot kan kuana. Si sasagana basta saan lakit di asikat imapukaw ko. Uray asino ka pa. Kasta Ahmad, honey. Mapukaw man ti amin kanya. Basta saan lakit di asika. Tano sikat yung mapukaw ko.
Awan ton ti serserbi ti biyag kanyak. Ikarik day takan ka. Saan lang asi ka, honey? Uray siyak. Saan ko nga mo ti pagbanaan ti biyag ko? Numapukaw ka. Kat saan kang hagdanag? Anyaman ti mapasama. I will always love you. Wen, honey. Kat ayaton ka. Tungpal biyag ko. Nalabas mo't garod ni Papam no maarabid na tikastakan sa dire. O niyaya. Nalabasan ni Papa. Kabisado mo ni Papa, Heidi. Di amo na kat magatang na amin abanag dito'y luwaong. O nga rod yaya. At least, da iturod mo't ni sa dire, ga imparupa anak kasagana amang irupir iti ayan-ayat yo. Saan laing mo iso? Oray siyak. Nga agpapanalaksidan na ang anak ni Papa. Saan ko nga isakripisyo ti ayat, kan pakasit ng ti pusok. Sos, apo mo. Pagpatinggaan day ta aparikot yung agayan-ayat no kasta. Diyaga mo yaya. Ngam uray anya ti mapasamak. Uray pa'y kay papanan ti panangipulang ko iti bukod ko abiyag. Nakasagana ak. Iso saan kumamot at adong ting iti kasta punto? Saan tumaring ni Papa iti kinapudno ti ayan-ayat yung kinisadiri? Tano mapukaw ko ni sadiri. Saan ko nga amot pagbanagan ti biyag ko? Samsam itak to pa'y siguro ti matay. Nudong ti kasta punto. Di ko na naakayat na ang mga sawakan ka. Isuda ti bangan iti ayan-ayat yung kinisadiri. Kat sa apela ko ma. Kabado peryo dagita abangan ti agbanag to kat nasaya ti ayan-ayat yo. Uwan yaya. Nakasagana ak iti anyaman ang mapasamak. Kat no ipilit latta ni papatikayat na. Mapukawan iti anak. Adya? Awan pa ni Mr. Chua. Iso ang mga kayo pa lang iti mainom dita kan mapulutan bricks. Wen Mayor. Gayam. Saan ka di adamdamhagam itay kanyak? Nuan niya ti isaganam sakbay alunasak ni Elaine. Wen Mayor. Mangisagana ka iti super high grade abato. Wow! Ada, Mayor. Kaya't ko ti agampayag nga umuna iti kaulpan. Sakpay adumano na iti langit bricks. Wen Mayor. Ang trip to heaven tayo amin. Hello? Juan, ni Teniente Salvacion da itoy. Anya? Mapukpukaw ti anak yo kunayo? Kat, hindi pa'y kalma na sana si Mangpat? Umay kayo kuma dito istasyon. Tapno maalami amin a detalye, may papankin ko na. Picture, kan anya pa iti pakailasinon kan kwa na. Sige sir. Awan na nyaman na. Bye. Missing person. Ni. Addan sa nalipatan nga imbaga ti collar. Hello? Sige, madam. Awan pa rekout. Bye. Lalaki mat ita. Itay. Babae.
Wano balasang ti mapukpukaw. Nay, anya itandag ito'y. Sigon iti naidanon a reklamo dagiti naganak nanang. Agayan ayat gayam dagiti mapukpukaw. Anya? Madanagan dagiti naganak. Nang runa iti naganak iti babae. Ang mga no nagtaray damot. Saan ko lang mo? Ngam sigon mat dagiti naganak. Ket amo dati relasyon dagiti dua. Day, anya garudin nga iti napasamak ka dakwada. Nakareportan ka dagiti amin na police station nanang. Agraman ka dagiti kabangibang nga ili. Ay, kasano daytan? Anda nga ta nang dangran ka dakwada. Mabalin? Ay, Diyos ko. Unay na nagranggas ti tao nga agpaiso no kasta. Napintas ni Elin Mendoza nanang. Ken addamat mabalinda iti biyag. Agraman ti kayan ayat na. Kasta ka day. Ngam adaatapon dagiti naganak kadakwada. Ti anak ti maysa a politiko, anapingat nga agrayo ken Elaine. Nakakaasi damat. No dakas tinapasamak ka dakwada. Saan pa'y nga mo? Ngam madamat investigasyon, ken panangsapol dagiti operatives, nang runa iti patrol division. Umadadon ti krimen ang mapaspasamak dito siyudad, han? May isa ti panagraira ti panakaiwaras ti maiparit a droga. Dito'y lugar tayo. Kasano ang marabag dayta? Kat addadag iti damak, nga addaas sumagmamanoan ang nga nga elected, kan in uniform opisyal, amay naig iti dayto yung aktibidad. Gusto ka. Adda dagiti protector. Ala, sapay lang tawan dakas napasamak kadakwada. Mabit lang han. Adaawag ni Corporal Reyes. Sige, Hello, Corporal. Anya? Nasarakan dan tilugan ni Norbert Makaraag. Ket adda bang kay ti lalaki iti nauram alugan? O sige, umay kami dita kan Corporal Magno. Ayabak dagiti kamang ti Soko. Dagiti adda iti scene of the crime operatives. Sige. anya tinangag ko? Tao? Itinauram alugan? Kaasimat ni biktima. Ay, ti plate number tilugan anapuran. Tilugan ti mapukpukaw a boyfriend ni Elaine Mendoza. Mapukpukaw man. Diyos ko. Kaasim. Tidakas na kat awan ni Elaine. Sa dino nga ruti, napananamatay jay. Adasim kan kanyak nga atap. Anya? Amangan no impanaw da. Sada pinatay ti kayan ayat na. Nagkuyog tanga ta. May tuloy ti investigasyon. Maman, no da nakakita ang nagkuyog da. Basta, bantayan nyo kan saan nyo abaybayan breaks. Sige. Stabay nga rod. Bye. Enton bigat. Saanan ang makalisi kanyak dayjay nga Elaine. Nasken ngagpakondisyon na kiti husto. Para itilaban mi. Ada nagsardeng alugan iti bato. Kat timot kayam lugan ni Heidi.
Naggapan naman ngatan. Tanala daw manen asimbangpad. Nauna akpayan. Ala daw ka manen asimbangpad. Nagapamanan, Heidi. Ha? Nagkuyog kayo manen, iti dayjay nga ambisyoso. Wala pa. Adanapan mi kinita a biktima ti maatap as salvage. Anya. Aramid dagiti maatap a drug addict. O, apay. Anya tinapasamag. Pinatay da lang nga rudot. Inuram da pa'y ilugan na. Anya. Apay papa. Awan ka diti maaramidan nyo. Amang kontrol iti panakaywaras ti droga. Adun ti drug addict. Kat adda pa yan dagiti nakaamamos a krimen a mapaspasama. Masungad ti eleksyon papa. Saan kayo kadi a maalarma? Dahil talakit iti dakkel nga isyo. Kontra kada kayo. Adda nagbangan iti dalanta, Corporal Magno. No saan nakagbidyo tanyante? Kotse ti driver bodyguard ni Mayor. Imsa at tupat katao. Talo manipod iti akin likod at ugaw. Kendwa iti sango apakairamanan ni Briggs. Umaydan ditoy. Dake sa ti panggap tanyante. Isaganam ti armas mo. Saan ta paunaan kadakwata? Wan tanyante. Tanyante, sa diri sa basyon! Nagkuros manan ti dalan ta! Anya ti masapol yung kanyak, Boss Briggs. Nadala kayat ko mapasamak, tanyante. Likli ka mo ni Heidi. Ano saan? Tano saan? Anya? Babawi kan to. Anya? Panagkitkitam kanyak. Ubing abasit. Analaka amabot-butang Briggs. Amok ang natulad ka ta ang darmas mo. Kan may saka a pulis. Sige. Tapno awan makun ko na. Ikatak ti paltog ko. Kat agranget ta iti mano-mano. Saan mo ang kunin ang takrota? Yang sa kampay nga ita. Imaudi nga ibagakkan ka. No saan mo atong palan ti kayat ni Mayor aliklikam ni Heidi. Ang babawi kan to. Anya? Nainbag ka saan ka na irubo. Didak pa kadanagan, nanang. Saan taklakit di amaunahan kan liputan? Saan ko nga ipalubos arab ng isang dalatan ti karbangak kan kalintagak? Nga magandad ka. Iti dayta na pasamak. Nasakit-lakit di tinakam da yatao kan ka. Kat sigurado, pagaramidan na kahit tidakas. Nakasagana ak, nanang. Awan rumbang apagdanagan niyo. Ay, anak ko. Kasi tinakunakon. Nakasaganak ang mangilaban iti ayan ayat mi ken Heidi. Nga uray kay papanan ti pan nakaisakripisyo ti biyag ko. Ala, di kanayon ko nga ibagbaga. Aganad ka. Abangan kit di no pagaramidan na kahit tidakdakas paingam tikas di ngay naramid na kan. Unak no adda maaramidan yung Briggs. Awan mat kayang. Binalagan milaan, Mayor. Adda ngamin kadwana kat amok anak kasagana da. La, bay ang payla dayta. Tikit di sumanglad nga epektos ti asikaswang. Kanyo iti back up ti pan naka-i-deliver. Wan na pan naka-ipan na iti hideout. Kaano ka ti isasanglad na, Mayor? Sigon iti instructions kanyak ni Mr. Chu. Ita arabi. Iso abantayan nyo. Juan, Mayor.
Kat asino man ngagpanggap amang lapad. Diyo ikan iti guntaway. Wan Mayor. Wan kaayam. Nakumpirmadan ati kaayan ayat ni Elaine Mendoza. Tinasarakan da abanggay iti unag tinauram alugan. Oray anyat aramidan da, Mayor. Di tanto polos mamuan, ada kami ti akin aramid. Mayor Gabriel? Kumusta ka, Miss Beautiful? Palubusan da ko man, Mayor. Pag-asiyo. Palubusan? No amom lakuma, anabayagan nga gusto akin ka. Anya? Amom ka di, apag mamauyungan ka, Miss Mendoza. Saan? Pag-asiyo. Kasi da ko man. Nagbanglo ka, nakapimpintas ka. Saan ako mapagkaramitan ni Tindakas, Mayor? Awan, di makalapad kanyak. Break! Isagana mo tay pagpakondisyon ko. Mangpuor ka, iti bato. Talaga nagasat. Ngamin, nagpintas ti ay ayam na. Nalpas. Pulsay. Bantayan niyo anay bagay ayam ko. Boss. Kan, saan niyo apakibyangan? Nangagyo ti imbaga ni Mayor. Boss Bex. Wata na. Gamsaan na mabalin, ajak makabingay iti kinapintas ni Elaine. Oh, mapantan. At dapay mission niyo. Uwan, Mayor. Maya na pa sa pagkanyak ni Kastoy. Nisiman. Anya tingaramit akong ko na. Nagiti ayo. Magalipas aklang dito'y. Isutlong ko na. Masapal ang bayadan dati kinaayop na. Nangrunat yun ni Mayor Gabriel. Nasakit sa sububog na labag-ig. Kasi naanda sa sakit si Pigsa. Magaramit ako ni pamuspusan. Tapos makalibas ha. Areglado, Major. Umaya ka dagos dito opisina yo. Okay, sir. Agpula sa klaan. Bye, Major. Anak, asino na jay? Ay, rubar ka. O nanang. Ada emergency operation mi. Ay, kunak no nakalib ka. Wah, nanang. Ngam, kasapulan ni Major ti tao. Kat may sa kadakwada. Ay, anya ngay dayta. Pagrebengan mi daytoy nanang. Oray ko na tayo ang nakabakasyonak. No talaga kasapulan. Ag-report aklat ta. Agawa nyo! Sige, partak ti garaw! Ay, boss! Okay, mapunta yun! Kapag di back up,
Sarutan niyo di trak! Oh, napatdan. Sumurtak met yung distansya. Kaniyawag kumatan kin Mayor Bartolo daytoy. Ni Bricks. Hello, Bricks. Arigaton Mayor, agturungan ti trak iti hideout. Sige nga, Rod. Nasayaat. Inton bigatan ti papan ko ijay. Akaduhak ti buyer tayo. Sige Mayor. Good work, Bricks. Well Mayor. Mayor. Abay, anya tinapasamak? At naberya. Baliwag yumawag na madamdama, Mayor. Sinalbag. Anya nga tanga aberyat ti kayat asawan ni Bricks. Checkpoint. Pinasardeng dati trak na ayan dagiti epektos. May saritenyente sa diri salbasyon kadagiti ng sitar. Pumaraw akon. Amangan mo si Tarandak. Wano makita ni sa diri tinugan ko. Dagiti backup. Pinutukan ta dagiti polis kat. Takasan. Tsaka kaya ti maramaraman. Pumaraw ako ditoy. Pagsanhudak ka. Yatras ko tinugan ko. Di rumban ang makita ta. All right, men. Umawag kayo iti backup. Saan tayo nga ipalubos ang makapanaw dagito asinalbag? Ikarigatan tayo nga damatiliw kadagiti sinalbag. Kat pagpudnon tayo ida. Talaga lumaban dagiti awan ang 20 nyente. Aganad kailangan. Corporal Magnum. Aramidan da amin na kabailanda. Tapno saan tayo ang maagaw dagiti kargamento. Sige, dito'y ka, Corporal Magnum. Sumalikaw kawak. Saan ang mabalin ang maitaray dati kargamento? Yes, sir. Patay kayo no saan kayo asumukop. Siribak man nagdito amang banbante kanak. Maya nila ang di kakatawaan da ito'y bayat ti panagin inom na. Inkulumdan iti lamisaan. Nabartagdan. Diyos ko, saan ba ko maamakapot? Day uyan ti gundaway ko. Ikarigatak ti makalibas. Tarabayan na ko Diyos ko. Hindi Bricks. Anya nga tati update. Hello, Bricks. Anya ti madamag. Dagas ti napasamag, Mayor. Anya ti kayat mo asawan. Naala dati kargamento, Mayor. Anya. Niteng ni salbasyon di may sakadagiti nag-checkpoint. Sinalbag jay. Talaga aparikot ko ti sinalbag. Latitag, Mayor. Hanggang naunan na kami. Peste! Awan Sir Bim Bricks. Mapatay ka. Sayang pa'y dagita a kargamento. Ano yung kargamento, Papa? Dabayak ka ka din iti likodak. Nalawag tinangag ko, Papa. Anya ti kaya tasawan na ito? Uray ti smuggling? Sinarag yun? Nay, awan. Anya kuman. Itaan na sa papay, Papa. Isarden yun. Anya. Sumardeng ka man. Awan amok kadagiti bagpagam. Dagiti kargamento ako naak. Kat dagiti nakalapan dangay kan. Saan akong nga ubing, Papa? Akabaalan nyo abalikugan. Anya. Pang-asiyo, Papa. Kinapudno na. Saan laang aday tati madamdamag kong aramidin nyo? Nung saan laang agtagtagari? Ultimo may parit at droga. Sumardeng ka. San mo nga ammo ti sarsaritaan? Siguro, dayjay a pulis ti nangibagakan ka. Makita na.
Addan tual daw kanyak dayjay nga awanan pain. Saan dak amalukoy, Papa? Nabatat tinangag ko. Nalaos ti pong tutyo kan Briggs. Na-intercept da sa diri ti kargamento. Aniya? Tanyente, nagdakalagatan ti kargamento tinagaw tayo. Wan magna. Nga bagay ti duaan na tiliw tayo. Saan da kayat tagpod na? Patyak nga agpudno dan tumatlaan. Sabi na kong matanyente. Ang masino nga tati anda itilikutan da iti may smuggling. Patyak. Ana nga to titakam ng opisyal. Naglokon. Kat may butak-tak tumatlaan ti kinasya sino na. Mabit lang, korporal. Hello? Ni Teniente Salvacion da ito, madam. Anya? Ada nagpatulong kada kayo kat... Wan, madam. Wan. Itamat lang. Bye. Umay ka, korporal. Adda pa pananta. Yes, sir. Anya ka no tinapasama kiti caller, tanyente. Adda babae ang nagpatulong kadakwada. Kasano nagpatulong? Adda kano. Nalabsan da babae. Nagparpara. Sinardangan da. Kat tinulungan da. Babae? Wan magno. Adda kano ni Jay Balay dagiti agasawa. Sino ka no da dya babae? Ni Elaine Mendoza. Timising akadwa tinauram alalaki ito nagtilugan na. Wan. Asidagtan iti impatuldo ng ayan. Ninamasta, Teniente. Sino tinagaramit ken ka iti daytoy? Rungan na ko, Teniente. Pangasiyo. Saan ka ngagdanag? Ilang ta ko ba? Patayin taklakit din na mamuanda na kalibas ha. Saan ka ngagdanag? Ipaayan da ka iti proteksyon. Pangasiyo. Uri na kiti naganak kanya. Ang mga napatayan da ida, Teniente. Kasta unay pigargar mo, Miss Mendoza. Sino ka diti akin aramid iti daytoy? Ni. Sino? Ibagam. Saan ka ngagdanag? Tulungan da ka. Ni Mayor Gabriel. Anya? Rabiin, Heidi anak. Ada ka pa ilaag di tipsida. Imayak nagtimpla iti gatas ko, Yaya. Saan ang amin na makaturo? Anya ayati mang burburibor ken ka. Ni Papa, Yaya. Anya. Apay ba ni Papa? Agpakadakas at talaga ni Papa. Anya di kayat mo asawan. Ada, natiliw da kargamento. Smuggled goods. Kat, anya di pa kaidaigan ni Papa. Tao na nagiti natiliw, Yaya. Anya. O, Yaya. Talagang agpakadaksan ni Papa. Iso ka di ang nagdardaras api manaw nga uray rabiin? O, Yaya. Agkikita dalaki di kadagiti tao na nga itauluan ni Briggs. Napunuan akon iti dayjay a pulis. No saan nakla makapagtapal. Oray si Cabrix. Da kayo! Patayin kayo lakuman. Awan sir-serbiyo. Inutil! Mayor, pagkawanan na kami kuman. Patira tayo kadagiti tao tayo dahil at Teniente Salvacion. Ti pagdanagak. Amangan no adan na ibaga ni Heidi Kenkwana. Maipapan itinanggag na. Mayor, Kay ti pagdanagak, Briggs.
Ningarod Heidi ti parikot, Mayor. Oh, sinalbag ti kastoy. Sapay nagkontra kayo, Mayor. Buong ti ulok daytoy. No apay kitde, adi kay pay lalimmaban. Kan nagdiretso ang naglibas. Kasi dinakunak, Mayor. Naunaan da kami. Notel. Awanan ti ato pay arason. Ti kunam kitde. Awan kabala nyo. Mayor, Ti may sapay aparikot ita. Anya ti ibagak kadagiti kasosyok iti negosyo. Amangan no pagarupon da pay kitdi. Asinikapak ita. day ti parikot, Mayor. Kat da kayo tinangirubo kanyak. Latingitak, Mayor. Dispensaran da kuma. Saan na maulit? Mala, sa anak nga agkawidan. Mapantan iti rest house ko. Kat agpapasak manan ken Elaine. Masapol amayaw awan ti pungtot ko. Gapo kada kayo nga inutel. Juan Mayor. Gusto na itaan na panahon na tiyo. Daawag da Poldo a pinagbantay ko i rest house. Hello, Poldo. Nakaawag ka. Anya? Abay, Bricks. Abay, nakitot ka. Sapulin nyo! Patayin na kayo lagi din ni Mayor. Sige, bye! Anya dayjay, kunak. Ang Mayor, ni Elaine, nakalibas ka no? Anya? Mayor, apay tapaltag niyo. Patayan kalaangan? Nakasecured ti biktima tanyante. Juan, kan oray ti pamilya na. Masapol ang maisip ti ida. Yes, sir. Nakasarita ko ni Major. Arigladon ti amin. Agraman ti abogado amang tulong iti biktima. Makigtutla ka din ni Mayor Gabriel. Numaawat na ti pakaamo may papan iti darom kontra kan kuana. Agrorotap ti kaso na ita, korporal. Kat posible ang masuspende kas mayor. Pero maglaang tanyante. Aglablabas namat kaminan. Agsaksipay ni Elaine. Ada bricks tinang kidnap kadakwada. Dito yan ang madadala mamimpinsan ni Mayor Gabriel. Ngayam si kalakad iti pagpapututan na, tanyante. Sa anak amabutan. Tamok nga dakit yusto. Corporal Magno. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Patyak ang makigtot lakit din ni Mayor Gabriel nanang. Ay, Diyos ko. Kasta ka daakas, ti Mayor. Nakaluban dati dakas nga aramid da iti kalabas. Kaputi pamarang akinasayaat na, kadagiti umili. Ngam ita, naibutaktakan. Aganad ka, anak. Si kalakit di ti pagpupunutan da itan. Panagkunak nanang, saan lang nga basta masuspinde? Mabalot pa'y kitdi. Aniya Nang runa ko ma, no agpod no dagiti natiliw a tao na. Ay, day tati pa kapanagdakam nga agpatingga ti kinadakas. Ikalayo ti bangkay ni Bricks. San ko akasapulan ti tao nga awan serserbina. Ken uray dagiti dua anang bantay ken Elaine. Iraman ko ken Bricks. Amamudak. Nasaya atak no saya atin yung ti aramidin nyo. No pasiglatan apalpak. Hagikaro kayo. Ken awan santuak kada kayo. Nimot attorney agkulikol na ito'y. Hello, attorney. Aniya? Adadarom?
kontra kanyak. Saan pa yan si mampat ni Papa? Nagdagas ti damang iti radyo. Isut may tudtudo. Anang pakidnap kadagiti agayan ayat ang mapupuka. Kan tao na kano dagiti maatap anang patay iti kaayan ayat tayo abalasa. Kat tinagkasan. Rinamas kano ni Papa. Ti balasa. Pagimbakan na. Kat nakalibas. Pulos adyak namnamaan. Ana aramid ni Papa Dayjay. Nakababain. Kat panagkunaka. Saan lang abasta masuspindi kas mayor ni Papa. Ngumkit di mabalot. Sabali pa'y namin ti kaso na may papan iti may parit at droga. Kan smuggling. Apay anagbalin akas iter aramidan ni Papa. Nabartak iti bilag. Kang runaan iti kinabaknan. Ita, adatan iti parke kan unag ti kotse kani. Anya ka di ibagbagam kanya kitay. Dak na parikot na ito yan. Ngamin, mainaig dito ni Papa. Ha? Apay ni papam? Tulungan na ko, Ma. Saan ko akayat nga dadagas ama pasamakan ko na. Anya ka di dayjay? Ada pa kay naigan na iti na-intercept yung kargamento. Winuhat goods. Kasta ti atap mo? Nangag ko ti saritaan da iti tao na. Wano kadwa na. Kasta gayam. Kinapudno na. Aday bagakan ka. May papankan mayor. Kat amok. Ngad adda makigtot ka iti bagakan ka. Ha? Apay, anya day ta? Pulos adak namnamaan daytoy. Anya day ta? Mainaig ka ni Papa. Wen. Naistorya ka di kang kan, ti may papan kadagiti agayan ayat anak pukaw. Uwan, Kan nasarakan ti lalaki. Ngam karaman ana uram iti kotsena. anya din napasamak. Adda kapuanan iti bala iti barukong ti lalaki. Kaya't nasawan. Pinaltugan na ngayon muna. Sada pinuuran ti lugan na. Diyos ko. Kat, anya di ka dyan adamag, may papan iti dayta ka ni Papa. Nasarakan mo't ti babae. Wano ni Miss Elaine Mendoza. Kasta? Nakalibas iti nang ipupukan taken kwa na. Ngam ti dakas na. Naramas. Anya? Asino mo ti demonyo? Anagaramid iti kastakan ko na. Tipim matay iti kayan ayat na. Kat pasurot tinangramas ken kwa na. Anya? Apay, anya na unayan agura kan kinadakas na ita at tao. Kat amom kadi. No asino dayta a tao ako nam a demonyo. Hani, Asino? ni Mayor Bartolo Gabriel. Ni Papa? Wen. Kat adan na yuli adarong kontra kan kwa na. Sinalbagan. Kasano ang nakalibas dayjay a bruha? Katsak ita. Ti adda iti peligro. Saan ang mabalhin?
Patukot ko ti pamilya ni Elaine. Kat iso ti aramatag apang but-butang gankwana. Awagak ni Max. Isulangan ti bilinag. Ta pinatay ko mat ngaminan ni Prex. Kasano? Awan mo't kamin sir-serpina. Adaawak ko. Kat, ni attorney. Anya nga tati ibagka na kanya. Hello, attorney. Saan ang mabalinda ito'y? Aglumangak. Saan ko akayat ti mabalod? Maitarayan, wano mailamangan nyo nga ta iti agnanayon ti basulyo, papa. Amok no asino ti adda iti likodan dagitoy. Anapasama kanyak. Ada ka di aking basol asabali? Idinto tada kayo ti akin aramid? Adda. Kat agbayad kanyak. Kasla amukon no asino ti pabasulin nyo, papa. Saan kayo kumang pabasol? Kan agiramraman iti sabali. Agbayad kanyak dayjay asatire. Kunakon ka. Nga isumanin ti pabasulin nyo. Kat ti makunak, papa. Sangwan nyo ti kaso yun. No awan pasol nyo. Awan rumbang apabasulin nyo. No di da kayo matlaan. Saan nyo kuman apadagsanan ti basulyo? Nagtaon mo't lang kaya matindakas ti kinabaknang ni Mayor Gabriel. Kan puno amin na naipadpadamag nga numalyana. Kunam na no asino akong dilapad iti relasyon nyo iti anak na. Mapagsisilpo ko nanay. Nalabit. Ada kang runaan arason no apay. Anya da ita. Di na kayat nga agsiningad kami iti anak na. Tamangan no maduktalak ti narugit nga aramid na. Huwag mabali na kasta anak ko. Gusto ka dita. Kahasin hay ti nanang. Nusan nga isardeng ti amana. Ti madi nga aramid na. Nusan ang mabalod. Amangan no mismo adag iti kakadwana iti sindikato ti mangpatay kan kuana. Ayan yan. Kasano garudan. Ikarigatan ni Heidi nga lukuyan ti amana nanang. Dahil talaang ti maudi a pamuspusan. Sumuko. Kat ibutaktak na dagiti kakadwana. Bareng lumagan pa'y ti basol na. Sorry ha. Kaya't ko may mesa. Please, honey. Anyaman ti parikot mo. Saan mabukbukudan? Kaya't ko ti madayo. Saan ko na kaya't nagnaot iti balay? Anya? Nakaikandang ako. Itamat lang. Pumanawag ito. Okay. No anyaman ti plano. Please. I-share mo kanyak. Sukunan ka dita. Saanan? Ipakaamok tulagan no sa dino tayan ko. Saan, honey? Urayan nak. Umayak dita, itamat lang. Sige, bye. Sorry. Ngamnas ka ng aramidag na ito. Tananakin ni Papa. No napatpatag ti aramidan na. Ngam siya nga anak na. Agyamanak. Tainuray na kani. Oh, sa dino ti kahit mapapanan. Kawaw ti panunot ko ha. Diyan ka mo. Kayat mo, yawid kay di balay? Sikapay lang ti maturog iti kwarto. Kaya't ko. Ngam saan ko kayat may ramraman ka. Ani, awan rumba nga pagdanagan.
Ipanaklaangan ni ayan na Uncle ko Matyas. Anya, Ulitak. Saan ko akayat amayran naman kayo? Naimbag ijay kadangkan. Tamok anatalgadak ija. o sige. No isot ko na. Uwan gaya. Anya ti update iti na kay daruman ni Papa. Maure ti panggad ng ti Wes. Adamat din iti opisina ti DILG. Kababain na ito yung inaramid ni Papa. Isu nga iti masungat nga eleksyon. Saan da makarwa? Talaga sandan akayat. Nang runa. Numakumbik tarton. Sa dino nga rodan tinangipanapkan ko na anak ko. Iti angkel na iti kabangibang nga ili nanay. Ala, nasaya at nukasta. Ngam, awanan lusot pa'y ni Mayor Gabriel nanang. Anyaman nga oras, may serve ti warrant o baris kenkwana. Apay nga minakasjay ti aramid na. Ti amuda, agnanayon at engel da ti turay. Ti bilag, Kababain pa'y numasintensyaan. mulit itinagan na day tananang. Iso akas tao na'y babain ni Heidi. Iso nagikat pa yun iti trabaho na. Anya lakit ing agpay so ti biyag. Huray baknang amin na baknang ti may sa tao. No nagtaon mat lang iti kinadakas. Awan na saya at abanagin na. Kan madadal ti biyag mo. No pagbali ng adyos mo ti pirak. Ay, gamagandad ka dita anak ko. Sika lakit iti pagpupurutan dagiti tao ni Mayor Gabriel. Suker nga anak. Mayor. Sa dino nga ta, tinaturungan ni Heidi. Mayor. Amangan mo no. Noon niya, No, si Murot winintarayan ni Teniente Salvacion. aniya, Kada ito hindi kundawa yo. Idarom yo. Iti kaso akit nabing kasano nga idarom ko. Kadyak amo, no adda ijay ti anak ko, unuan niya. Ha? Mabantayo di ay, Mayor. Aniya, Hindi ko sa mamantay no putno ti atap yo no saan. Kasano no maarestar ni Mayor? Asino tagtugaw kas o ay si Mayor? Ni Bisi Mayor, Ang magkakontrata kan Mayor. awan mabalin korporal. Dita na madadahal kan aggibos ti kinaturay. Ken political career ni Mayor Gabriel, Teniente. Ado ti kasta. Nabiit da na bartak iti bilag. Ken kwartamet ten, agasam dayta, tagadugayan mailigal na aramid na. Wan nga rod. Tinakasang, kastauna iti panang kontra na iti relasyon nyo kan Heidi. Wan. Ta saan na kano akayat? Akas kanyak lang ti agnumar. Iti kinabaknang na. Gusto ka, Teniente. Kinabak nang ang nagtaod matgayam iti kinatakas. Wan nga rod. Ket kasano nga roden ni Ma'am Heidi, Teniente. Agtalinad pa ilang iti enti ulitig na. Aging ka iti saan nga gulimak ti amana. Lubilang, sumuko nga ta ni Mayor Gabriel? Adakan ko na daytan. Nagpakadakas launa yan. ha, amom nga ta, kat nagbaligi kan salbasyon. Ano mabalodak, kat nawayakan iti anak ko. Ha, nagbidot ka. Oh, saan tapay analpas salbasyon? Agbabawi kanto, iti daytoy nga inaramid mo. Hamok asika amin, tinagtignay tapno mabaludak, kat nawayakan iti anak ko. Huh. Handiya.
Ulitak. Iso nga iso. Iruar mo langan ti anak ko. No saan mo akayat adak dakas ti mapasamakan ka. Sige, Max. Mapantayon. Oras nga daijay ni Heidi. Iyawit ko nga oray anyat mapaspasamak. Adaawag ko. Kat... Nimot P.O. Tremendez. Ti pinuskak amang paliw kadagiti amin atignay da mayor. Hello, P.O. 3. Anya? Napanda di tabalay mi? Apay? Anya ti rantada? O sige, mabitlaan. Umawag ak madamdama. Awagak ni nanang. Sige, sir. Okay. Bye. Ay, ni nanang. Iso ti awagak. At tapon da siguro nga inlamang ko ni Heidi. Anya ka di ti masapulyo, sir. Ahiyan ti anak ko. Anak yo, no, jay anak ko. Ti nalaing nga anak mo. Ayan. Ay, simre ko iti trabaho na, sir. At dan jay police headquarters. Apay ka de. No awan ditoy. Ayan, ni Heidi nga anak ko. Ay, anak yo, sir. Apay ngay asapulin nyo dito iti anak yo, sir. Nagtalaw ijay balay. Kung no saan, ang mga no kinidnapon ti anak yo, ti anak ko. Ay, saan nakidnapor niya anak ko, sir? Nagadupay laeng asaong. Iruar mo, ti anak ko. Imbakak matan kada kayo. Awan dito iti anak yo. Oh, di nakpagpungtutan si kaabakat. Ay, kinunakmat, sir. Awan dito iti anak yo. Di nakpagpungtutan si kaabakat. Nasayaat. Kaya't ko akarin ni Sot. Daytang agraraman. Pag-aasiyo, sir. Di kay kumagre-re-re. Ay, na Diyos ko. Apo. Anya ti kaya tasawon da ito, Mayor? Iruar mo ti anak ko. Anak yo? Ape asapulin nyo kanyak ti anak yo? Sinalbag ka? Saan agapo tamay sakan a polis kat natangsit kan? Ada ka di naramid ko ama di kada kayo? Takas tati ibagbagayo kanyak, Mayor? Wah, salbag ka. Amok ang nagkamang ka ti anak ko. Iruar mo kuma, no di mo kayat nga idarong ka iti kidnapping. Ay, Diyos ko. Sige, Mayor. No kayat yo? Kuyogan kayo pa'y ijay presinto. Saan ko bakas tati panagsungsung ba't mo kan panagsasaw kay Mayor? Tamang... Sige. Padasam ti mangasot. Tao mo na amalsok ti muging. Ay, Diyos ko. Bayam, Max. Agtal na ka. O anya, Mayor? Kuyogan kayo ijay presinto? Kat yuliyo ti darob nyo kanya? Natangsit ka, Salvasyon. Gamsaan ko nga ipalubos asikat ti agnumar iti sanikwak. Mayor, saan ko pagtatakkunan ti kinabaknang ang nagtaod mo't lang iti kinadtakas? Anya ti. Urayam kit ti pan nakaristar mo. Te kunam, mabutengak, Salvasyon. Nagbidot ka. Si sekretary. Hello, Michelle.
Aniya? At the warrant of arrest ko? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Masitlaangan ti pangikak iti dayjay at ang set a pulis. Balto ka kumadayan, Mayor. May sakamat adi na us-usaran ti utak na. Mayor, At akadwa na apada na a pulis. di patayan mi dadwa. Tonto! Ah, Di mo natlaw. Panggap mo pa'y ang timangasot. Nakaasotan. Nasigla ti loko'y tiyay a salbasyon. kwa, Mayor. Sige, Papanan tayo, Mayor. iti rest house ko. Agkita kami ijay kan attorney. Anya nga ti mapaspasama kiti balay. Awan pa'y na Uncle Martin. Naisok nga ti pagdamagak. Kuna na, amapan ka no ijay munisipyo. Nakasarita na ni Papa. Awan matan. Kababain ti inaramit ni Papa. Nagtakkel amulit iti pamilyam. Rara aman dagiti umili. Ngumkas day kayam ti aramid na. Oh, kunaklakit din no ni attorney ti madanon ko ditoy. Akayong matkaya Manong Martin. Juan, kaya't ka agasarita, Bartolo. Apay ang aramid mo dagijay. Naibabain ti pamilya tayo. Sikan ti pagsasaritaan da iti radyo. Ha! Uray kumano agparang ka, tay bagamat ti sain mo. Anya pa iti rupam, kadag iti umili. Sa anak pa'y anakad ngan, Manong. Aging ga iti saan a korte, ti mangyet nag, agil tiak, sandak amabalin nga akusaran. At da saksi, mismo ti biktimam. Aniya? Ti babaya rin abos mo. Tas damatan, ti panang patayo iti kayalayad na. Pinuuran nyo pa'y? Kanusan mo nga mo? Ibagaking ka, Bartolo. Nagpudnon dagiti taom, asi kati adday tinikudan ti rampat smuggling, iti may parit at droga. Mawatam? Aniya? May serve ka nun ti search and arrest warrant ni Mayor Bartolo Gabriel. Corporal Magno. Gasta ka di, Teniente? Adan bilin ti korte. I-serve tayo a pulis. Sige, sir. Kita hakman. Nupod no ti kunana asaan a patiliw. Kasanon no lumaban, sir. By all means, kabo. No kaya't na andalos ang tinagan na saan mo na iti korte dagiti basol na, sir? Panagkunak kayat na payan ti agbalin apugante ngam ti sumuko. Kaya't naasawan, Teniente, pudno amin dagiti nayuli adarum kan kuana. Nadagdag san dagiti na ikasukan kuana, kabo. Kat narigat nan alusutan dagijay. Mingat Ma'am Heidi, kumusta matan? Adapay lay balayda Uncle na Martin. Saan nga subli ije balayda? Aging ga iti saan amasolbar ti parikot ni Mayor. Dayjay at Teniente Salvacion, tinangirobo kanyak. Amok dayta. Mayor. Pinalasnak itisan ko apan ang gusto kan kuana para iti anak ko. Anya tarami rin tayo kang kuana, Mayor.
Nuwat ang mapasamak kan kuana. Siyak, Tito Dwanda. Iswa, wala miisan tayo pa'y laang ti Tiyempo, Max. Mayor, Kan sinalpag. Dakkalan ti basol na kanyak. Isupay gayam tinang tulong kan Elaine. delikado kayo talagan, Mayor. Makaamon ti abogadok iti dayta, Max. Mga kasanon ti warranty, Awan ti maaramidan da, no saan ko nga awatan. magbalin kayo na po ganti, Mayor. Wah, sinalpag at talaga. Ken rumor lagi din ti suspension nyo. Ket agbalin kayo na wanted. Kumusta, honey? Saan da makita ni Papa? Anya? Masapol nga iso kano, mismo ti mga awat, when mang receive iti warrant na. Kasanon ti kinamayor na. Amang ano masuspende? Kapo kadagiti agrorotap akaso na. Kababain at talaga tinaramid ni Papa. Masapol asang na dagiti kaso na, ani. Katikaso ni Miss Elaine Mendoza. Napigsa ti kaso kontra ken mayor. Nang runa iti rape. At the medical certificate ni Miss Mendoza. Kasta ka di? Kundi smuggling ti shabu. Ano sa dino kat naipalaman iti tiyan. Wano boksit dagiti dadakkel nga ikan. Nagpudnon dagiti dwa. Anataloy may apasurot na. Apay ang naaramid ni Papa tikas dyan. Nabartag iti pirak. Kanturay, ani. Sige, aganat ka garon. Kansi ka. Kaano ka ngagsubli di balayo? Saan ko nga mo? Dituyak pa'y kada angkal ko, Martin. Pagkala parikot na ita, tenyante. Wan nga rod. No sana sumuko ni Mayor. Amangan mo sikat isikat na ita, tenyante. Sangwak ka ba? Sandak lakit di aliputan, kan maunaan. Awan na saya ata pa nagpampanunot dagiti kakasya klase ti tao, tenyante. Nangisip ti pa nagpuspuso da. Kita nyo lang ti inaramid da kan Miss Mendoza. Ken ti kaayan ayat na. Aramid ayat ti normal a tao ti kasya. Pudno dayta. Kat atapak asan lang a drug lord ni Mayor. Ngamkit di. Agar aramat pa'y dayjay. Uwen? Mabalin tenyante. Ket dagitay pa'y met first class asya budagi jay. Kasano nga ro den dayta anak ko? Awan mabalin nanang. Masapula sangwan na ti darom no kaso na. Ay, unay mutten ti kasta kasano no saan nga agparangon no subuko. Agbalin na wanted, nana. Ay, kasjayan day ja mayor. Ada hatap ko, nanan. Adik ti Mayor tayo. Anya, San lang nga basta drug lord? Ngamkit di, smuggler. unay yan. Gapo iti kinaagom na. Gapo, iti sana pan nakapnak. Di kasano, asino nga rod ti mayor itan. Adadaytan iti DILG. Nususpendyan daw no niya. Sa akat masungad ti eleksyon, kasano dayta. Awanan mangibutos pa'y kankwana, nanang. Ala na sayat mo't. Siguro no masukatan ti agturay. Kasla awan mo't pagbaliwan ti biyag tayo no kastoy. Awan mo't dagiti karkari da idin. Awan dayta, nanang. Kari, ngayon tayab ti kali. Ay, anyan. Saan mo't kit di nga amin kat makuna traditional politician ako nada. Adamat dagiti napudno kadagiti karina. Ken napudno ngagserbi. Ngam ado dagiti makuna apa nagturay laang, tikam kamaten da. Ngam saan apa nagserbi. Un kayam, kasano ni Heidi, kumusta mo tan? Aday di kadangkal na nanang. Saan na kaya ti agawit iji balay da? Apay agas na ni Angkal. Nabartak ni babami ti Turay.
Kan nagbalin na Diyos na tipirak na. Kanan niya ita. Makaluban nga ta tipirak na. Ipanakamulit tinagan na. Tiga baba hindi takot ti panakamulit tinadalusan nagan ti pamilya tayo. Saan matakas ta ini ni Papa? Kasi tinakunak, nagpaituray ti bilag ti Sayro. Angka, Awanan, di nan malusutan dagiti kaso na. Napigsa dagiti ebidensya kan dagiti saksi. tidakas na Uncle. Ada pa mabasol na iti kayan ayat ko. Nidenggen ti sa diri salvasyon ti kayat mo asawan. Uwan. Isuka no tinangaramid iti pamuspusan. Tapno maduktalak dagiti mading aramid ni Papa. Kas balos na, iti di na pa naggusto kan kwa na. Nga iso ti makayan ayat ko. Ha! Rason na lang dagita. Ngam talagakit di adimtengan ti panaggibos ti kinadakas na. Angka, Adakan kwa na, no saan na asangwan iti korte ti kaso na. kasanon no lumaban ka dagiti mga restar kan kwa na. Binagbaga akon ni babam. Ngam kunan na, asan ko kano biyangan tamudat yung aramidon na. Ani amot ni Papa. Iso nga, awan mabalintan, taday tati pinili na adalan, Heidi. Nupi kasta, agkararagda. Asabay kumata makamiris tumudlaang iti udina. Naimaglangan. Nadanto pa'y gundaway na Uncle. Tidakas na. No naladawon ti ami. At large ka naman ni Mayor Bartolo Teniente. Awan maramidan tayo nung naglumangan. Takrot mat gayang. Mabayin kit di iti bagbagi na. Gapumot lang iti aramid na. Titakis na, nilumaban ka dagiti mang tiliwikan ko na Teniente. Ay, on nga rod. Naimbagman ta saan nasikat tidutukan ni Major ang mangibayabay ka dagiti mangiserve iti warrant na, sir. Amo ni Major nga kontra kami. Sa bagay, Sa anak mo't kit di amabutang. Ngam, liklikan lang ni Major ti mabalin na dakdaka sa mapasamak. at dapat dagiti armado agons na Teniente. Dayta nga rod. Kun may sapay dayta. At dadagiti bodyguard na nga armado. Kat saan tayo nga mo? No lisensyado dagiti paltugda. Ay, apay mat na nagbaliнаkas dyan ni Mayor Gabriel. Saan matakas ta idinabit pa eh? Agyaman na. Tas sinarongkaran nak dito eh. Mailiwak namin kan ka, honey. Kan. Anya ti madamag kan Papa. Naglamangan ni Mayor. Saan da masarakan? Kaya't nga sawon. Agbalinan awanten ni Papa. Kapilitan na kasta. No sana sumuko. Padasik tong awagan. Sige man, honey. Barang no, matignay ti puso na. Uwan. Awan kas iti panakisarita na sayaan. Apay. Awan nga tan ti patag ko kan kuana. Dahil tatisan tayo nga mo. No adapay patag ko kan kuana. Daggan na nga ro ti panagpakpakaasik kan kuana. Oh, apay nga inawagan nak sukir nga anak. Awan ka din patag ko nga anak yo kada kayo. Saanan anaskan asong batak dayta. Sumuko kayo kuman, Papa. Sangon yun, dagiti kaso yun. No awan aramid yun. Patag na kanyo. Aniya, Apay nga minakasdate inaramid yun. basol amin ti awanan bain ni Jay Apolis. Hiso nga agsaga na kanyak. Saan amabalin akastoy latan ti banagak gapukan kwa na. Awan basol ni Sadiri. Impatumpal na lang ti trabaho na. Patagkan kayo, Papa. Pangasiyo. Agpanunot kayo. Saan? Saan ak asumuko?
Padason dati mang tiliw kanyak, tamakita da. Nang runa, no tay jay asalbasyon, ti agpanggap amang tiliw kanyak. Padagsanan nyo lang ti basol nyo. Iti kasta nga aramidan nyo, Papa. Di nag-isuro kunakmadan. Awan mat makalapad kanyak, Papa. Uray asino pa'y ni Sadiri. Ay ayatag. Kat awan makapagsina ka na kami. No saan lamang anipatay. Sige, Papa. No awanan patag ko kada kayo. Aramidan nyo lang tangarudan ti kayat nyo. Bye. Sinalpag. Saan ang mabalin? Nga awan pagmamaayan ti amin arigrigat ko. Saan ang mabalin? Nasayaat nga rod no nakapagsarita kayo, honey. Sadiri. Aganan ka kuma. Dagas ti pangpanggapan ni Papa. Nang runa no si kakano ti mangisip iti warat na. Saan na, Shak? Tamo ni Major, ngagkontra kami kan papam. Agyaman ang lukas na. Aging gay ti mabali. Tiliwan niyo gumaas si bibiyang ni Papa. No talaga adi na kaya ti sumu. Sige, honey. Basta lakit di. Saan na lumaban kadagiti mga restar kan kwa na? Aniya. Tano lumaban. Awan maaramidan dagiti pulis. No diti mang salak ni biti bagida. Maawat. Sige. Kasaritak ni Agka. Tanong ka sa pulat, amaban kami iti ayan ni Papa. No sa dino ti ayan na. Ta personal akasarita mi. Aramidan mi. Ang delikado, honey. Ang mga no ikoyog na kahit ipanaglumbang na. Aniya. Saan ka amapan? Barang na makapanunot madlaang. Kitaan mi no adda mabalin mi nga baunan, nga emisaryo ang mga lokoy kan kuana asumo kulangan. Ket sangwan na dagiti darom. Wano kaso anayuli kontra kan kuana. Ni attorney. Hello, attorney. Anya. Ibagak kan sa dino ti ayan ko ta umay ka ditoy. Anya. Sumuko aklaangan kat sangwag dagiti kasok. Panunutak pa'y. Sige. Bye. Mayor. Umay kano ni attorney tagsarita kami. Sangwag kano dagiti kasok. Anyang tibla na yan, Mayor. Saan kong amo? Basta sa anak asumoko. Di agbalin kayo wanted. No deyo sangon ti kasaya. Dahil kat kapanunutak lang, Mayor. Basol amin daytoy ni salvasyon. Anya ti aramidin day, Mayor. At tiraan mi ka rin day dya, salvasyon. Sige, Max. Aramidan nyo tirumbang kinkwana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napandakin ita amin na posible apakasarakanan kan Mayor Gabriel. Ang awan matlata. Talagan sa adrag adik ti awanan pa ina Gabriel. Sa bagay, panagsasauna lang na maminsan. Kanibasar kadagit inaramid na ng rona iti biktima na ani Elaine. Juan, korporal. Saan nga aramid ti normal ti panagpampanunot na tayay? No panunutin, awan basol ti lalaki. Takas di ti inaramid na. Podno dayta. Brutal launay ti inaramid na. Uray ko nam na dagiti tao na tinangaramid. Bilin na lakit ti. Saan akayat ni Mayor Gabriel? Amadoktalan ti inaramid ta. Iso akas jay ti inaramid ta, korporal.
Ngam, ti apo ti nangaramid iti pamuspusan, Tenyente. Nakalibas na Elaine. Nga oray ko nam akas la imposible ang makalibas. Ay kasano nga ro taytan naglamagan ni Mayor Bartolo. Wan nanang. Kinapudno na. Adan order para iti suspension na. Ay, nagtakas lakit din. Adda malaksid iti panagpudno dagiti tao na. Anda tilew ani Mayor Gabriel ti utak ti drug smuggling. Ken drug trade dito'y probinsya kan syudad. May samat a drug user ni Mayor. Isumot lagayam, akin nasa iro ti panagpampanunok na. Kadakkel aparikot ni Heidi. No kasano ang mapusuko da ni Mayor. Ay, padasan da kasarita. Kasta ti kayat dakan Uncle na Martin. Angam, saan da nga mo ti ayan na? No pa'y naawagan ka no na minsan ni Heidi. Paglamlamangan na nga rod no awanan iti balay da. Dahil tati parikot mi nanang. Ay. Ay, Diyos ko. Kumlob kayo. Ayan ay jayan. Ay, apo, Diyos ko, katsanak. Di angat ti ulo yung nanang. Ay, apo na. Kumlob kayo. Tenyente, okay kayo lang? Wen, ang ninanang ko. Kasta unay abutang na. Oh, tao lakit din ni Mayor Gabriel Dagijay. Awanan sa bali, korporal. Wan kayong Tenyente, andarin mo rin intelligence report. Saan lagayang badatao ti mga anot itakin Mayor Bartolo? Anya? Adda ka naman dagiti armado a grupo amang biribirok ken kuana. Amang ano dagiti kakadwa na iti sindikato. Wen Tenyente, ang mga am kanda nga agiputaktak ni Mayor Bartolo, numatiliw. Iso apatayan dalangan. Basta tinapasamak, han. Naipagtasaan kayo ano kan nanang han? Kasi ti apo. Angam, kasta unay butang na. Ipaklimpay laang Wen, ipan ko pa ilang iti safe house. Talagang agpakadakasan ni Papa. Tidakas na pa'y. Ada na alamin nga info. Saan langan ada kami a polis timang birbirok kun kuana. Anya? Ada kanu pa yan dagiti armado amang sapsapol kun kuana. Diyos ko. O sige honey. Baliwak to ti umawag. Bye. Agpakadakasan at talaga ni Papa Uncle. Iha. Tao na lakit di dagiti nang palto-paltog iti balay da sa diri. Kunta ka man ni Papam tagasaritak. Hauwan, Uncle. Sige, barang dumgagpay. Tidakas na kano. Adda impormasyon ang naawat da sa diri. Amalaksid ka da kwada a pulis. Kat adda sa bali a grupo amang birbiro kad kwan ha. Anya? Abangan kanuno dagiti kakadwa na iti sindikato. Saan ko akayat amatay ni Papa Uncle? Saan abali amabalod? Basta saan amatay? Agrubwat ka iha. Anda pa pananda. Sa din, Uncle? At apak nga diyay tinaglamangan ni Papam. Sa din, Uncle? Iti family house mi. Anya? Damang ambula nga kirtikar ti aday diyay. Amangan no'y diyay tinaglamangan da. Aganat kayo. Saan da kapag danagan nanang? Kumamatiliw ni Mayor Bartolo. Masapula talaga nanang. Amang ano dagiti kunada nga armado ti makatilugan kuana. Kat isuda ti mang patay. Kita man lang tibiyag. Saan tayo ang maibaga dagiti mapasamak? Kasta talaga nanang. No damadi nga aramid ti tao. Ay, dumteng lata ti panagpulo. Saan ang mobile ti usaran tayo, korporal? Sige, sir. Anytime. No kasapulan ti backup. Umayda adagos. Panagkunayo ka di ka sumuko ni Mayor Bartolo. Aramidan ka no amin da Heidi kan uncle na. Ti mga lokoy kan kuana asumuko. Nasaysayat lang ni sumuko. Tama nga na mapatay dagiti kakadwa na, Tenyente. Wen, korporal. Isong aramidan tayo mat amin nakabalan tayo. Amang tilew kan kuana. Nga awan maipatli abiyag. Dahil tama ti trabaho tayo, sir.
Saan lahit na lumaban? Tapanggap tayo tilugan. Ngam, ada nga tayo jay da Mayor Gabriel. Kuna ni Heidi, dakkal ti pamati ti angkel na, nga adda ijay ni Mayor. Sapay na kumatanda ijay ni Papa Uncle. Juan, sabay lang kumatap no makasarita ta na sayaat. Saan ko akayat nga dadakdaka sa mapasamak kadakwada, Uncle? Uray kas ti inaramit ni Papa. Saan ko akayat ang mapukaw ang mamimpinsan? Uray siya. Kabsat ko pa lang ni Papam. Kandudwa kami na nabating ang kabsat. Uncle, Saan ko matakayat nga dadaga sa mapasamak kan kas itinaibagam, kay kayat ko pa yung makita ang nakabalod, ngam ti mabukaw ang mamimpinsan. Asa no anatuntunan dati ayan mi. Damanong Martin kano ti dimtang. Nagatap lakit din ni Manong. Adito'y family house ti Mayag. Sa anak asumuko kunakmanan. Saan? Sangwak ida. Umanaw kayon, Manong! Oh, Pangasim Bartolo. Saan biya kaya nga dadaga sa mapasamak ka? Saan pa ano lang ti amin natin ko? Sangwam dagiti kaso ang naitatag kontrakin ka. Sa anak asumuko asibibiyag. Balsak nga umuna, dayjay at tenyente sa Deres Salvacion. Dayjay tinangirubo kanyak, kat patayak. Papa! Sumuko ka kuman! Heidi, Pag-aasim, Papa! Papapagyan ka! Saan ko akayat nga aday tidakas na mapasamak ka? anak ko. Tanyente, dimtang dagiti back up tayo. Wan, adugayam ti pasurot ni Mayor Bartolo, ang nagkamang dito family house da. Sapay lang kumatusumuko langin. Urayan tayo, noan niya ti banag ti nakisarita da Heidi kan Uncle na Martin. Yes, sir. Standby kami lang. Kat saan ko mga agbidot, dagiti tao na alumaban. Kuma, sir. Asit gak da Heidi, kan San Martin. Kasaritak ni Papa. Abangan nuan niya tirami din naking ka. Dua talaga na sumrag. O sige, Uncle. Saan mo't nga taakas ta kadakasin ni Papa? Nga uri da tayo. Katdangran na. Hawan ba't ngagpaiso ka? Sige, sumragtan iti naladan. An kayo nga umasidab kanyak. Papa, talaga ka di nga awanan patag ko kada kayo. Heidi. Ako naklangarodan at di kay umasidab kanyak. Ang panunod ka kuma, Bartolo ading ko. Sangwam dagiti kasom. Day tatipod no, Papa. Sangwan niyo pumati kaso yun. Di tak isuro. Sa anak apatiliw kada kayo asibibiyag. Papa, saan pa'y analadaw ti amin tap na ilintad niyo tinagbasulan niyo? Ipangag na kami kuma, Bartolo. Di tak isuro kunakmanan. Awan pirak mo. Awan ragsak mo. Ngam no adot kwartam. Maaramid mo ti anyaman apakaragsakam. Maggatang mo ti amin. Akayat mo agatangan. Iso nga. Naragsakak. Gaputa adot kwartak. Bartolo ading ko. Sa alak amamati, Papa. Uray, anya pa iti bagbagayo. Kapat ganpay lang ti aya. Hustonan! Hala, umanaw kayon Manong Martin. Amangan no malipatak nga agkabsat ta. Undo. Saan, Papa? Saan yung nga ituot ti pagtukit ti ulo niyo? Saan, Bartolo ading ko? Sa mga gamitin na ita. Saan, Papa? Oh. Pag-aasim, saan mo akit talat ti bukod mo abihag?
Kanta, Papa. Napakawanan takbo ba? Nagsukir ka na kayo. Please, Papa. Ibabam ko maday tapang to galing ko, kat sumoko kan. Papanawid nyo dagiti pulis. Umanaw kayo ditoy. Kan saan ka nga umasidag kanyak, mano? Ah, No saan? Paltugan ka. Papa, talaga ka di nga awanan doon kanyo? Talaga ka di nga awanan, Apolos, patag ko kada kayong anak yun? Awan ka din dalat, ipan nakasarita ka na kayo? Pumanaw kayon, kunak. Agbilang ak iti talo. Maysa! Dua! saan, Bartolo? Diimag! Bartolo, aling ko. Ay, di. Bartolo, aling ko. Saan pa yan aladaw ti amin? At napay kundaway yung agpalbaliw. Agyaman ak unay sa diri. Honey, Agyaman kami diniyente. Sharpshooter gagayam. Kinagyaman kami tasan anan-ano ti kapsat ko. ang adatama ti ima na, sir. Saan napanikod na jay, namagasan. Ngam kasanon na iputok na ti paltog, iti pispis na. Sumaron no tayo adagos sa ospital, Uncle. Wani ha. Nagmayat abuyaan ti ililan nagtiinit, honey. Onhan, nakaulimot ti baybay. Awan ngamin ti bagyo na. Kasmat lang iti ayan ayat na. Nalpasan ti bagyo. Si papalubusan ni papang kadata. Awanan ti makuna abangan. Onhan, kat nalaos ti ragsak ko. Ore siya kani. Tasaan anan ano ni papang. Agyaman ak tanawayan ti dalantakan. Kat ikarig. I will always love you, honey. Kasta aknatan. Ti ayat nga intalak mo kanyag. Italimang ko itilansad ti barukong ko. Salimot mutak. Aging ga iti addaangas ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, kadaguro-uray nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan, ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay adi ka doon ipapangay mo di pagbalunan. Nakasalita ka rin ti abogado amang ipagnay ti panakawayawayak. Anya ka din dayto ang nagturturungan ti biyag mo, Ulysses. Dakas timpo nga ti panakapanoynoy mo. Saan aray ta ti kayat ko amang ngeg kada kayo, mama? Ado ti pakakumikuman ni papang mo iji opisina. Urasan anan saya tirik-tirik-lain na. Nagtrabaho. Sa kastoyan ipasuhalngal kamanan iti gulo. Malaksid ti panakabalod mo. Amang ano ma-expel ka pa iti universidad apakat adanam. Anya. Saan naman eh? Ano ti pagadalan nito siya na mabalin ko ang pangituluyan iti panagadal ko? Di mo tumat lamayulo ti panagadal mo. Manon tinrugim akurso ati mo na itultuloy. Mama, ti panakawayawayak. Madama pailangas asikaswan ti abogado ti pamilya tayo ti panakawayawayam. Diyak kaya't gagpaot ti panakabalod ko. Kumabayin pa yan numamon ba ito nagitag kakapintas at chicks ako mamakaman kanya. Gapoy ti kinatar ko. Mabit lang. Umuawag ti sekretarya ni papang mo.
Bekas tayo matantanakan. Hello? Anya? Oh, nadalo ko. Intarayo ito hospital ti asawak. Natake. Saan? Saan na mabali na matay ti asawa? Saan? Ang sakit kayo mo tan. Ano yung kinapasama ka ni Papa? Ulysses, masapula mapana kadago si hospital. Natake ka ni papang mo. Anya? Ay, Diyos ko! Saan niyo ko mga ipalubos sa mapuka? Uning Diyos dado. Saan ko ma? Diyos ko! Nakasangpot ka matlayaman manipod iti universidad. Apa si katinangilo ka titirida? Makumikom dagiti katulong aglutluto, Daddy. Sa naira na aring muarak, itay matuktok tiri daw. Nasapa ka man na si Mang Pat. Kalpasan na nalpas tinaudi a klasik. Nagdardaras ako na nagawit, Daddy. Ado nga min tiaramitok ng assignment ko. Payasan kayo nagkuyog ka ni Mami. Ay, diyak ka mo. Noan niya nga oras man na sumangpat de jay. Daddy? Ata ka di problema? Ako, problema dagiti negosyo tayo. Kasla mabangkrap mo tan iya. Narabiyang kalangarodan na si Mang Pat. Pagsangpot ang pailit a ginumiti arak. Saan nakabibiyangan, Romualdo? Maluksawak iti pan nakaabak ko iti kasino. Isardeng mo nga minan dahita panagmadmad yung kataka panagkaskasinom. Saan nakamapawilan iti kayat kong aramidan, Romualdo? Sanak ni ikisan. Si kapailat ng ngato ti boses na. Gapo iti panagsugsugal mo. Maluglugin tagiti negosyo. Anya? Kat? Anya tar aramidam? Ipanagbisyo pala ti dildilawam? Kat tisika? Ipanagbabaen? Awan sa bali a babae ti biyak ko, Jonah. Siksika lang. Ibagakin ka. Nagtultuloy ti panakalugi ti negosyo tayo. Amangan nagpanglaw tayo. Kat sumardeng pa ni Catherine iti panaggatal na. Apaya na ka rin kabaylaan. Tandanitingan tirabi. San ka kumangagpuy-puyat iya? Pudno ka di tinanggag ko. Amabalin nga agsardingat ton iti panagadal ko, Daddy. Agbalin tayo tunan ako rapay. Saan kumaday tati mang riribok iti panonot mo? Ipasnag mo ti agatal. Uray anya ti mapaspasamak. Diyak ipalubos ng agsardeng kang agadal, iya. Agit, Daddy. Nalala. Sige, ingka maturugan. Uri da kayo mata, Daddy. Kay mata na ginana. Madlaw ko nga. Adong tikim mutungan nyo. Agparikot kayong sa unay kadagitin negosyo tayo. Saan nakapagkatanakan? Siya ti makam mo, iti pagbiag tayo, Catherine. Diyos dado! Apaya pinanawan na kami matan, kini Ulysses. Ang mamakasapulan ka, kat mabuta nga kadya kabalan nga iturong. Ang mga nanya di pagtutungpalat ti biyag na. Nakaruwal ka gaya man iti pagbalutan. Kaya bugado latan tinakakamoy iti panakawayawayam. Kapo iti napasamak kini papang mo. Sarap po nura ito eh. Papa, pakawanan na ko ma. Amo kasi tinakaigapuan ko ang nakaatake yo. Nambayagan nga ta sakit na iti puso. Nagato pa iti presyon tinaran. Aging nga iti saan na nakabailan ti bagina. Tayo tinapasamakan ko, ana. Kasanong pengarudan tiyag tayo ta, mama.
Ita, tanatayan ni Papa. Ay na, nagsingputan ni Diosdado. Isupay tinasapa nga inala ni Apo Diyos, anak ko. Diyak manan magawidan ti panag-arubas sa kitilot tatay. Nagtunggong asawa ni Diyos na to. Saan kunto malipatan? Iyaw nakitikin ako rapay, tatang. Ay, gusto na anak ko. Anyang ano, nakakadang ka na dito laangan probinsya ng agnaid kayo. Tapno makailili magtatang. Ni Ulysses pa'y timay sa agapuna. No, napanunot ko nga naan kami langan dito lugar tayo. Marang mailik-lik kadagiti parkada na. Namuna ta na expinity pag-adalan tayo sa syudad. Ay na, nakalungkat nga minan ti Apo ka. Nagsingpatan kayo matadadakil. Gaputag may isang anak ni tatang. Napanoy nung yan. Aging kay titakas tinasumok na katsan minana iturumpay. Dayta, tinagbalik amit sa tibiyag ti asawa man. Pangasiyo. Liklikan tayo kung mamapagsaritaan ti maipanggap ka ni Diyos tato. Malading itanak lang na malaglig ko ti asawa. Gusto na anak ko. Ay, sunan. Sa bagay, anya ko manggamin ti serbi na ito'y pinatakdar yu adakil abalayaw. No saan yu abang naadan. Kasanaon tinapati yu abalayaw yung jay sudan. Kaya nagiti negosyo yaw. Kinasaritak tinakaitalkan dagiti negosyo ni Diosdado. Isupay lang ti makamo kan mga iwan iti banay mi tatang. Panggap ko ti mangbangon iti bukod ko ang negosyo diti probinsya. Anya ti kunayo, Mama. Sana ka naroon ti biyang iti probinsya. Bambantay kan kataltalunan natin makita iti aglawlaw. Marwam kanto. Namimbaga na dito itangatnat. Tapno mailiklik kay ti barkadam. Mama, Makaanay ko man apagnakmam ti panakatay ni papang mo. Kayat mo ka di, asyak mo ti sumarano ang mapukaw mo. but ngendak samat. Mayro magtumat na siguro. Barang addan tumabarkadak. Kan, adumat siguro tinapinta sa pagpasyaran dito. Anak ko, saan ka kumamakibarkada iti mangisungsungkan ka iti bisyo mo? Di pa din makapasikor no agpupukaklatan ni Kibalay. Namuna, kawan samat napipinta sa babae diti probinsya. Inlakom dagiti negosyong adim mo impakpakaam mo kanyak. Di ka na nasayanganan. Kano pa nga dabibiyang mo kadagiti negosyo tayo? Awan sa bali na patiging ka. No saan adagiti bisyom. Kaya't mo sa agsinong bat ka manan. Daddy, Mami, saan kayo kumakagsubang? Saan ka makibibiyang Catherine? Bayan na kami lang kini dadem. Mami? Catherine, siyak ti makamuki ni mamim. Juna, napilitan na ka ng sakripisyo kadagiti daduma ang negosyo tayo. Tapno saan tayo agtindagan na kurapay. Nasaysay at may sala nga negosyo, di pa may sak. Kasi tingkarikin ka, iha. Saan ka sumardeng agadal? Agyaman nak, Daddy. Patpat kang kaunay. Saan ko ngay palubos ang mapadasam ti agrigat? Kat ni Mami. Saan nyo pa di patpatgan? Uri kas dyan ni mami patpatgag. No pa yun, iso ti umingar no dilawag na gitibisyon na. Aglalo iti panagsugal na. Jakla ko makayat ang makitam dagitang aramidan tinam. Mabuti nga ka mang dilaw ken ko na, Daddy. Da kayong tupay. Saan na kayo ngay kankano? Siyak tukit din. Amangan no, bugkawan dakpay.
San namat nga ta marami data? Tawari kas dyan ni mamim. Patbat gan nakalawanay. Isabay anak lata na magkisarita kin ko na. Dayawag unay ti kinaanos yung kankwana, Daddy. Saan niyo pulos at tinutupan ni Mami? Nasaya at nga rod no kasta, attorney. No makasarita yun na yung bag, ibagayon to kanyak. Ag kinaawatan kami lakit di iti presyo. Gatangan. Okay. Sige, attorney. Edna, anak ka. Rumuarak di itatang. At ipagpakita da kanyak analawa alote. Mabalin a pagpatakdaran iti apartment. Iso ka di dahil kinasasaaw iti silpon ba? Wan tatang. Ni attorney agkawili day chay. Edna. Napasin na ayak man anak kalagipan kininanag pa. Pimusay adi naman laang na imatangan ti panaglupos ti biyag tayo. Talaga na pintas to'y napilit kalungan. Ura na sumyag. Nalamuyot ti taray na. Talagang ipatpatignak unay ni mama. Pulos asa anak ang mapagkadkada. Ayan. Awan mas napapanak na. Awan pa yun na kurso na daak apakibarkadaan. Nagjay mat agtutubo ka aruba mi. Langa dati badoy. Napadong parak sa mata. Miss. Nadunor ka kani. Itaray ka nito ospital. Pintasan. Wala niya man na. Sana ka na nakigtutak lang. Inton maminsan. Tantanangam nga mintiag maneho. Ha? Agyaman nagtapinat ng tiyawis ko nagmerienda at tigat yung restaurant. Uray, mabitalaan. Uray santa pa'y unay nga gamam mo. Simuro takin ka. Ngamin, kasda na singpat matilangam. Anya? Apay nagkatawa ka. At apay na yun natibagakin ka, Ulysses. Kasla na singpat ka. Ngam, tsaka mo. Kasla, at tsak maawatan iti kinatao. Malagpaliw ka gayam. Iti ugalit ni makapulapol mo. Darasudo sak ngagmaneho. Sanak matkit diyan na padungparan. Nagikisak laeng gapo iti kigdut ko. Kabarbaro nga mintilugan mo. Langam tibak nang. Nabit kami pa si mangpet ka ni mamali ti probinsya. Ito syudad, ti nakayanakan kan ti makalak. Ak nervous kami pa yan, Ulysses. Di pa ikat si kangay gastusan ni Edna. Kat nabiit kayo pa dito yung probensya. Pag nervyos kayo man nga tan, lolo. Ano ti kwarta ni mama, ano ba ti di papa? Anya man nanti kaya ta sa wanday tang ibagbagam ni Ulysses. Kunak manunalpasan ang nagsarita ta. Apok, agnak nakam ka kumad. Saan mo nga ikan ti pagsakitan tinakam ni nanang mo? Di na kumamatan pagkonsumisyonan, anak. Barang may sarakan tumatla iti universidad. Aday baga ka na kayo, mami. Damok pala ang nakita ni Catherine. Mariknak nga agayata kon kankwana. Kunaklakit din no awan na pintas di probinsya. Anya di ko nam to ni. No kaano langin lako king kadaya negosyo. Sa ilako madlang? Ha? Kinasaritan na ka ni Atty. Agkawili.
Anya? Ada interesado ang manggatang iti daya negosyo? Ne, apaya siya ti ipasagom? Kadwang ka lang. Ngam da kayo matlang tagtulag. Sige. Ibagam to kanya kung kaano nga gikita tayo. Bye. Sino dayjay, Romualdo? Ito ni. Tigayem ko anang ilakwa kiti negosyo. Ilako na kanumat lang. Anya nga minti amo dayjay attorney ti ang negosyo. Tuna. Mang tagibasit ka manadagos ang iti pada matao. Kaya't nga tanito ni iti kumanar siya dagos. Kaya't aramatan na lang ti panunod na. Nay, itay paila ang asang kasirig mo talangam ni Tasarmeg Ulysses. Ay na, gwapo ka na po ka o. Amoy mo't gayam timang patirayok ha, lolo. Ang talaga ang gwapo ak malay. Ay, gwapo ka. Naalam ti pamagi ni Didus na daw. Sa kaing ingas mo mat ni Mamang Mau. Uy, gwapo ko magayam ni mamano lalaki. Sika talaga. Mapagkatawan ak mo. Apo ka. Ay, wan gayam. Papanam ka de, kat malumay. Ayun kayam. Ag alas 5. Amang ano saan ko na makamakampa ni Catherine. Sige lolo. Ay, nagdardarasan api manaw. Ulysses, agtanang kakumay ti panagmanehom. Ay, di na kun intal talagpay. Ay na, talagang sakit day at tinamaan di apukaw. Ay ala, ay gabarang day ta, ti pagbalbaliwan na, lumaaram na day di abalasa. Tala nga master ko na iti restaurant. Nga na iti ground floor na iti hotel. Rorain dak nga tanda to ni. May bayagak na traffic sa dandaninak na padungparan na diyang agdotobo. Slagdardras. Namnadlaw ko daras sultos ng agmaniho. Romualdo, Ano nangawag kanya kasla malasin ko. Ni Edna. kalpasan ti 20 atawan. Nagkita tamanan, Romualdo. Ba nagasang ko anam naman. Nabayagan nga wanda magkuking kahit na. Panagkita kiti lang pinaglupos na kati panawan. Saan ta kuman alagi pan tinapalabas? Itayang pangagur uray kini attorney. Sa dinong atatayan ni Tony. Wino imun una agpay nga tadim tayong. Ni attorney, iso data sumungadan. Ada kadwa na. Ha? Iso nga tatimbaga ni attorney. Haglago. Ni Tony? Mabit lang. Anya ti kahit asawan da ito, Edna. Jack maawatan ti kayat mo asawan, Romualdo. Amamom ka di ti kadwa ni attorney? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung nagtupay ken, langam-langan. Talaga aluko-luko ka, Ulysses. Saan ka kadiya makonsensya? Sikat ti gapo anatay ni papang mo. Oh. Agbababawi ak karag iti kinalokok, Catherine. Kanaya na bagbagan anak ni mamang agbalbaliw ako. Sayang ti kinabak nang yo, no saan ka makaadal. Tapay ko maasayang. Ulysses, oray ka sana ti kinabak nang yo, no saan ka makapagturpos iti panagadal mo. Di, sayang laang ti kinabak nang yo. Tamabusbus iti awan ka SS kan na. Ha? Matlaw manakam ka. Masirib ka siguro niya.
Napas nagkaklaang iti panagadal ko. Nang runatan na logi dagiti daduma ang negosyo ni Daddy. Nakapsot mo't namin ti birok ti negosyo sa diti probinsya. Mas dawag ni mama. Tapos kinayat nang agnaid kami dito eh. Amom, ado ngamin ti pakaisungsungam a bisyo ijay syudan. Catherine. Nagyaman na ka. Tawre, luko ak. Kayat mo ti makigayam kanya. Nakigtut ka asyak tinangilukat itiri daw, Catherine. Apay anasip ngatan ka asimbangpat. Kuwa ngamin, Mami. Nala daw a pinagawid na kami ti professor ni iti maudi a subject ko. Sigurad yung laang agsasao ka itagpaiso, Catherine. Owen, Mami! Ang mga no sa bali ti panunuto ni Mami, numaamuan na ipagkita akan ni Ulysses. Katday jay matarumon do. Awagak itay. Saan nakasungsungbatan? Sige, Mami, ha. Sumrag ako niti silid ko. Adupay ngamin ti aramidek. Panawan kayo pa, Mami. Nasa paman asimbangpat ni Mami ita. Tiyak ni namnama, akal pasante do puno atawan. Agkita kami pailang kini Romualdo. Namin pinsanan alinipat ko tinapalabas. Kat saan ton ama ulit pa'y. Tinaglabas anang ipupusak kadagitiluwag. Gapoy di pa nakairuruman, di pa nagayat ko kini Romualdo. Ngam, tijak ni namnama. May sa kadagiti negosyo na tikatangan. Agri-gri kat kaya man ni Romualdo. Narabian ka nagawid, Romualdo. Sa di na tinapanam. At do ti pakakumikuma kay opisina. Sa inawis nak nito ni akadwa na makisarita iti gumata ang iti kinatang na negosyo. May samot day tamaan. Di na matlagay matangka ng tan negosyo. At ang amin na buy and sell ti negosyo na. Apay, kas lalugan wenno dagati inlakong kenkwana ang negosyo? Saan kumaday dati problema? Kasano nga lumaamuan ni Jonah. Ang nagkita kami kinit na. Kati supay ti kumatang iti negosyo. Ngayon lako kinit Tony. Pasensya kayong tatang, narabyanak ang simbangpat. Nagrabi kayo ka din kini Ulysses? Ay, sakla ang tinangrabe anak ko. Sinukon ka doon na Ulysses, tinamamo na abalas ang iji pagadalan da. Kalpasan da, nagpaspasyan da di parke. Sa inawis na anangan iti restaurant. Ayan ni Ulysses, tatang. Ay, jak amo no nakaturog ang nagdirit sumutan iti kwarto na. Ada naging baganti panagnaid mo dito probinsya. Naliklikan na dagiti barkada na anang isungsungkan ko na iti bisyo. Naimbag na agpaisaw ang maisingad kini Catherine iti may barkada man lang. Ay, sapay mabayag man ang ti panagrugi dagiti klase. Ay, si kagay anak ka. Nang rabi ikakaday. Awan tatang, nalpasan. Nangan kami kini attorney ti restaurant. Angam, kasla makakapkapi Sige tatang, mapanak man pa'y bitag sukat ti silet ko. Ako lang nung nakaturog ka, anak ko. Pero mo ka pa'y langit ti silet mo. Siririing ang pala nga mga arapaap kan ni Catherine, mama. Nakapimpintas, ka na nasingpat.
Gaputan na singpat. Agayat ka matan kan kwa na? Nasarakak sa ti babaya mang parukma kanyak. Makapay. Katawa mo't na itang ibagbag ang Ulysses. Gapo ka ni Catherine. Agbalbaliw ako ng mama. Ken gapo iti pupusay din ni papa. Sakyak yung baso. Talagang agbalbaliw ako. Agyaman ako na anak ko. Day ta tinabayagan akal kali kagumag. Ano day di Catherine di makapagbalbaliw kan ka. Awan pare ko titi day ta anak ko. Maring mawis ko to dito. No, makapag-amo kayo, mama. Sige man nga rot iho. Sigurado kamom ti agpili. Amang ano, day tati saan mo apakaturungan. Amang ano da kayo ti sana makaturog, mama? Probably, agkap-kape kayo. Kaya simrek kayo dito kwartok, daddy. Ada ka di bagayo kanya? Naglaw ko, anak kasilaw pa lang. Agpuyat ka manan. Sigod lang aruden na nakudtong ka. Ni daddy, met. Kababagi ka talaga ti kinarapis ko. Alright, na pintasak, met. Aglalo no adan mang papapintas kin ka, iha. Ni daddy, met. Ang awandak pa'y. Ado ti gagayam ko alalaki, daddy. Ngam, sana nga agpapaaram. Ngamin, kaya't ko nga ipasnak ti panagadal ko. Nasayad no kasta. Dahil ti kalikagumak. Ti makaturpos ka, iha. Amoyo, daddy. Manipod ubinga. Nadlaw ko nga. Ado ti panawen nyo kanya, ngam ni mami. Hala. Ilipas mo daytan. Tamaturog kanto ni iha. Oray ka sa noti pa ng iliw-liwag ko. Kalpasan ti 20 atawan. Nakabagbag na nga nid na. Manipod idinagsin na kami. Kalpasan ang itsuna tingkasar ko. Hawanan pulos damag ko kingkwana. Anyang ata. No awagag. Kuwan. Awagag man kiti. Barang makontak ko kansong batan na. Tiyawag ko. At dita. Agre-ring ti cellphone na. Hello? Edna. Mabalin ka kadi kasarita. Ore apagbid lang. Awanan tirong nga pagsaritaan, Taramaldo. Amang ano agselos ni Chona na maman na. Narigatan, no? Isong pagapaan yung anan. Ore dito cellphone latan di pagsaritaan ta. No may panggapit di negosyo maginatang nito ni Ken ka sa inlako na kanya. Amang ano pang panunod ang magibalbalisak. Tsak ugali tayo, Taramaldo. Kalpasan ti 20 at tawan asaan ta nagkita. Baknang kan, Edna. Mabainak sa. Apay nga wisin na kijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamang mo. Kanayon nga rin nga istoryahan kay kinkwana. Awan pagtanagam ka ni mama. Ngam, Masingpat. amang ano niya ti panunutin na maipapan ka data. Napudno akmat. Ha? Anya ti kunam? Pag nervyos akmatan. Dakos ka din, no? Pagayatakin ka. Kagura na ka din. Awisan nak nagpasyar ijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamam. Sa kasta ti ibagbagam kanyak.
Saan ka nga yung amo, kaya layat ko? Kayat ko lang, nagkita kayo. Ang pagtawan ti ado anak ako mikumak iti negosyo. Nakaawit ka na sapa. Adamo gayam sa nga ilim anapintas abanasang, Ulysses. Iso ni Catherine, mama. Catherine, ni mama. Kumusta kayo? Pakaragsak ti panakamamukan ka, Catherine. Haha. Apa naikuling kayo, mama? Mabain ako. Ming anak mo ti mama ni Ulysses. Mama? Ako. Sige, ituloy lang tagsarsarita, ha? Tulungak ni tatangag loto iti pangrabyan tayo. Ay, nay. Apay pinanawam da Ulysses kin Catherine iji salas anak ka. Jack mawatan ti marikrik iti pan nakakita kin ni Catherine, tatang. Kaasta unay ti panagtipayok. Anya? Pagyaman akin ka, Catherine, ha? Nagaragarsakak ita arabi, kabukin ka. Ulysses. Anya tiket mo asawan. Ang mga sa bali man ang ti panunutan. Naragsakak, tapi nadayawam ti awis ko, ang makapasyar ka iti balay. Anya ti makunam ka ni mama? Nasingpot ni mamang mo. Sana kas ka ni mami. Kahit ko asawan, nadungo siguro ni mamang mo niya. Talaga? Ora ang damasol ko, sa anak nga ungungtan. Magbagaan na klaim. Ulysses. Amangan no, kaya't mo pa iti dumano ni Jay Balay. Tapno, maam mo matagiti tatakil ko. O sige. Kahit kung matamam-amo na iti dadakil mo. Nasaysaya at payapasyaran ka iti balayo. Tapno may panagnag ko ti kinapudnukin ka. Ha? Sige. Dum sa agta nga Ruden. Tapno saan ka unay amarabyan iti panagawid mo. Nagrabi ka na si Mangpet, Catherine. Mabit lang. Sino tayo to'y alalaki? Mami, ni Ulysses. Kumusta kayo? Nakayugayam ti mami ni Catherine. Intulnog ko, kalpasan ti parang ipasyar ko iti balay. Anya ti ko na? Anya aga po nga ipasyal mo ni Catherine iti balayo? Kaayat-ayat mo ka di ti balasang ko? Mami! Saan nakalakdan nga agsao? Kinapudno na agayatak iti anak yo. Isa kayat kayo matamaam mo, tapno may pakadak ka na kayo. Agad-adal pa lang ni Catherine. Saan mo asingaan? Naawan tinasaya at amaaramid mo iti biyag mo. Saan mo nga iramraman? Eh, Agawid kan! Diya kung kayat amaulit da ito'y si kaalalaki. No siya sino man tinaganakan ka. sige. Sa anak nga roden nga bayag. Agyaman naklangan. Apay mo takas dyan yung pakita yung ni Ulysses. Kababain pa yan kin ko, ana. Apay, sino tayo at tao? Tao si Mang Bay dito'y balay, mami. Saan ko kaya ti panang sungsungbat mo kanya, Catherine? Saan mo nga ungta ni Catherine? Kasaritam ko malata na nasaya at anak mo. At papaarim kay din iti tayo alalaki? At data, nagsangsangitan ni Catherine na simura kiti kwarto na. Diyan mo kang Carmualdo. Ang panunuyam kay din. Babae ti anak ta. Basol mo no dakas ti pagtungpalan na. Siririin kay palagayan, mama. Apa nga uray dak palaan. Naibayag ka nang itulod kini Catherine ni Jibalay na. Wanong nagsarsarita kayo pailaan. Binastos naktiin na ni Catherine, mama. Imbag ta nakatagpalak. Dak tinatapan.
Ngam, sa anak amalabdan ti inana, ang mga ramit ti anak na. Ay ayatek oray ni Catherine. Tinasayaat. Saan ta napagsaritaan ti may papan iti dayta. Nala, intakat maturugan kat ni rabiin anak ko. Mabayin ako na ikan ka, Ulysses. Pasensya ka lang kuman ka ni Mami. Naungat gayam ni Mami. Ngam, sa anak amalabdan iti panagayat ko ken ka. Ngam, amangan no saan da ka napadapawan iti balay. Oray ni Daddy. Numabalin. Sa anak pa'y kano amag-ayan-ayan. Sana dahi ti makatubang. Kaya't kang agbalin nga inspirasyon ko. Tapno maipasnek ko ti panagadal ko. Ulysses. Saan ko maadang iti dadakkel mo ti makalapit ken ka tapno ayatan na. Numabalin laang. Agpagayam ta kumalaang. Saan ka matapawilan nga agaram kanya? O manugot hak nga agpagayam tapay lang. Tinapatag kanya. Makasarsarita ken maipaspasya ka. Sapay ko man. Tasaan ta kapawilan ang makipagkita ken ka. Saan talakit di ama-amuhan? Anya? Agilimod ka dagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni Mami. Ay ayaten ka unay, Catherine. Saan ani mamang mo ti makalapad? Tapno ituloy ko ti agayat ken ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lolo, simbang pat ka din ni Mama. Saan pa'y Mark Apaw? Nada ka din na patag nga ibagam kay kwada. Ay naigure ka man. Naragsak ka ba't adim ng apo ka? Kalkalpas ni ngamin ang nagsarita ka ni Catherine. Ay ka, agayan-ayat kayaw. Nagsayat ko man nagpaisulay ta, Lolo. Napagsaritaan may nga agpagayam kami palaing. Nga, saan nakmatapawilan nga agrayo ken kuana? Gusto na ita, Apaw. Agadan kayo pala. Saan pa'y analadaw ti ayat ka na kayo kini Catherine? Umda sa napakaragsakak di pa nakakikita ka ni Catherine. Kaya, pasaray may paspasyar ko. Ay, ne. Dimtingan ni mamang mo. Ay, mabit lang, Apo ka. Tama pang kusabtan, itiri daw. Nakaragragsak ni Ulysses ang nagistorya maipanggap kini Catherine. Talaga nga agayatan ti anak ko, tatang. Ay, well, anak ko. Baro nga minginan ti anak mo. Apay, di mo nadlaw anak nagkalan ti nagbalbaliwan ni Ulysses, ha? Ba nag-apagyamanak unay kan kuana, tatang. Well, gapo, kini Catherine na ita. Ti pagbutbut nga. Kasanon numapay, iti umuna nga ayat na. Eh na, tala nga agpaisa. Nagtulag da nga gadal na pailaan. Gayb, ay na, amagan, no, saan amaya ti ibunga ti panagayat ni Ulysses kini Catherine? Sapay la kumaa, tasan ang mapasamak na itatatan. Ti aramidan ta anak ko, bagbagaan ta ti anak mo. Dahito ilauna iti magusto akin ka, iha. Nalailo ka. Kasla iti ubing ka pailan. Ngam, balasang ako, Daddy. Napintas a balasang to'y anak yo. Niyan tenda, siya mo pa iti bagbagim. Iso adyak mababalaw ni Ulysses, no gayat unakin ka, iha. Ni Daddy mo't. Ngamamoy, Dad.
Nagtulag kami kini Ulysses, maipapan iti dayta abanag. Agpagayam kami pailaan, tapno may pasnat mi ti panagadal mi. Ngam, sansamot nga agad-adal. Sumrek to kano inton sumaruno apa naglukat ti semestre, daddy. Atay padamag ko kada kayo. Kanayon ana nga to ti maalak kadagiti exams ko. Maragsa ka nagunay parakin ka. Katsapay la ko ma. Tauray ni mami, maragsakan met para kanya, daddy. Apay nga ka dito'y Romualdo. Wanda ka sa panggap ko na. Naipadamag kanyak ni Tony. Tama ka bang bangon mutlangan tinegosyo? Aginatang na kanyak. Dahil ti pagyamanak iti day di Estado. Nalaing nga agnegosyo. Gatim masinso ti panagbiag mo. Kaslada kahit mo asawan iti day ta. Nakabagbag ng kami iti. Ngayon may salang tinabati ang negosyo. No mabalin ko malang. Liklikam ti agpakita kanyak. Amang numamuan ni Chona nakita tamanan. Kat dakas ti gubwayan na iti panagden na yung agasawa. Isagana mo ti bagim para iti sumaruno a semestre, anak ko. Awan pagdanagan niyo ti dayta mama. Nakapagtulag kami ka ni Catherine. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Ulysses. Apay, mas dahil kayo? Di kayat ko asawan. Naibagakon ka ni Catherine. Nga iti universidad apagadalan na ti pangituluyak iti panagadal ko. Tapno kanayon kami ngagkita. Amang ano saan mo matamaipas na ti panagadal mo? Nagbalbaliw akon mama. Ipasnek kon ti agadal. Daadan ni Catherine nga inspirasyon ko. Kasano numaamuan ni mama na dayta? Saan ani mamang nga ti makalapet iti panagayan ayat minto ka ni Catherine. Ulysses, jak kayat ama iruruman ka. Gapulang iti panagayat mo ken ni Catherine. Saan tawa pasamak na ita mama? Jak ipalubos. Madanda na ka nakitiday nga ibagpagam, anak ko. Di ka nagdanag. Nagkariak kada kayo ngagbalbaliw akon. Sa anak to nga agaramin itidakas. Anak man naganda ni nagsara ti semestre. Anya pa ilang day tangar aramidem, Catherine. Ado nga minti kamakam ko. Ilipas ko dagito sakbay nga agbakasyon kami, mami. Nga marabiin. Di mo lang may pabigatan. Sa bali man kit iti malagip ko. Agkit-kita kayo kadi pa ilang iti dayjay ay Ulysses. Anya nga tati bagak ka ni mami. Oh, apay asaan ka makasungbat? Kuha mami, nabayagan na saan kami ang nagkita. Ado nga minti pa ka kumikumak. Nasaya at nung hasta. Kasaritak to ni Romualdo nga agbakasyon tayo ijay Boracay into nagsara ti semestre. Tapno awan ti guntawa yu kini Ulysses ang makapagsinara. Anya? Oh, saan mo ka di akayat ti makapasyari jay? Agpudno ka man kanyak, Catherine. Mga no agayan ayat kayo matan kini Ulysses. Mami, awan ti pagdanagan nyo iti dayta abanag. Napas na ka kiti panagadal ko. Nasaya at no kasta. Jak kayat amakiayan ayat ka. Istrikto ka launay iti anak ta, Jonah. Palasa nga ni Catherine. Kitsan mo mapawilan. No adagayat, no agrayo ken ko na. Agad-adal pa ilaan ni Catherine. Wen, gamsan mo kumatanglan ti waya-waya na. Saan nakasupyatan? Amangan no kayat mong agsubang tamanan. Siyak ti matumpal, Romualdo. Agbakasyon tayo ijay Boracay iti 2 alawas, kabayatan ti semestral break. Nabayago na iti 2 alawas. Jagpay agad mapanawan ti negosyo. Amangan no at damot ti di mo mapanawan. Kuy daw ka kanya, Romualdo. Saan ka kumangagpanunot iti sa bali?
Kakaisunan na yan, negosyo tayo. Numabaybayak pa amang ano agbanag ta ito, anak kurkura pa tsuna. Numatuloy ti panagbakasyon nyo di Boracay. Kaya't nasa wen, do alawas sa santang agkita. Kaslasan ta mo tangag kita. Apagbiit lang ti dua lawas. Mabayag unay deta para kanyak. Kailiw kan to unay. Kunak man no nakapagtulag tan may papanday ta abanag, Ulysses. Agadal ta kumapaylaan. Oray, ta may pasyar nakmatlat ta. Amo ka din ni Mamim, amasansan ti panagkuyog ta. Saan? Agungat lakit di numaamuan na kas pangarigan. Naingat unay kanyak ni Mami. Sa anak ka no nga agpaaram. Deta siguro ti gapuna ang mabayag ti bakasyon nyo. Kaya't ni Mamim ngaya dayo na kakanyak. Ay, tsak lang mo. Numatuloy nga agpaot kami iti dua alawas. Ngamin, kunan ni Daddy. Amangan numabaybayan na tinegosyo na. Gapo iti dahil ta, malidayan ka mata ni Ulysses. Tatang, denggan nyo man ti apo ko yo. Ay nga talaga nga agayatsan. Ay na, saan mo ang mababalaw na Ulysses? Sa nag-sauce. Nagpintas kami ni Catherine sa nagsiksipay. At daatap ko, akayat ti Mami ni Catherine. Amaya dayo akin ko na. Saan pa lang amin aday tati ipamay sa anak ko? Agadal kayo pa lang. Dahil tama ti nagsaritaan mi ka ni Catherine. Wan agadal kayo pa lang amin. Di ka nagliday, apaw. Ay na, mabiit lang ang lumabas ti do alawas. Kanayon to, ngagkita kayo. Kadandanon tayo laang diti Boracay. Nagawid kit din ti bagbagam Romualdo. Humunak to nga gawid. Sana mabali na panawag ti negosyo. Anya ka mataya. Mami, husto daytan. Saan kayo nagsubang kini Daddy? Wow! Nagpinta sa talaga dito yung pagpasyaran. Puraw ti kadaratan. Gundawayan tayo dito yung panagbagasyon tayo. San tayo nga mo, no kaano man na maulit tiyay tayo. Among matlagayam dayta. Hala. Mami, Daddy, intay kat dagdigusan. Hay, mailiwak nga aglangoy iti baybay. Sige nga, Rod. Alaw mo na ka na tumapog, Catherine. Sige, Daddy, panawan kayo, pay. Agpay-pay, break the cellphone ko. Mga ni Ulysses tumawawag. Hindi rin namin nga awagan at na makadalong kami dito. Kasan pa ito yan? Agong at lakit din ni Mami namanggag na ti pa nagsarita may kini Ulysses iti cellphone. Kumusta? Si Mang Pagkagayman, manipod iti panagpasyaryo ni Boracay. When Ulysses, ako nagtupay ngamin kin ka, mabiit laang nga orayan ti dua alawas. Mailiwak ko na yan kan ka. Masansan lang aro din ti panagsarita ta iti cellphone. Kaya Mom, edidandani ka ni nagawid. Saan kan anasumbatan? Tama nga numatiliwan nak ni Mami. Kabutang mo sa ni Mami. Ah? Saan ko akabuteng? Ngamkit di, maamakak. Naungat nimin ni Mami. Owen kayam. Naka-enroll kan? Nalpasan. Naragsakak. Kaputak. Kanayon tanton nga kita. Dandaras ang nagrabi ni Ulysses. Kalpasan ang nakapangan. Sebra kan iti kwarto na. Ado ka nung amin ti ilipas ng assignment na, tatang. Tanong marigatan ka iti assignment na. Mapanagpatulong kini Catherine. Anya?
Mga no, pambar na ba na dayta tapno makasarita na ni Catherine. Kaslay kagkagara ng harod nga impangag kanyak, tatang. Ay, mas dawak ka ron anak ko. Kanayon naman nga kikita ay di universidad. Talagan sa nga agayatan ti anak ko, tatang. Hanggang sapay la kuma, tasaan na amabaybay ti panagadal na. Ay, bay abaw na ka. Ay, wan gaya, malagip ko man. Di ba't saan akaya ti mami ni Catherine nga agaram na Ulysses? Day tangarod ka, ti parikot, tatang. Hanggang mawatak nutkit di ti ina ni Catherine. Naimbag ta simbangpet kan Romualdo. Awanan ka itibayin. Ululbudan nak. Nagsarak kayo ka di maning kini Edna. Jonah. Kitaan. Kasta unay ti pan nakakigtot mo. Kunam nga taajak maamuan ani Edna tinanggatang iti may sa negosyo. Latingit no saan ko na ibagaray tabanag. Saan ko nga mo ani Edna ti kimatang. Dato ni ka na ator ni agkawil iti nagsarita. Saan kan nga gulbot? Agsarsarak kayo kin Edna, san ka di? Agkalma ka kumalaan. Anyang agkalma ti bagbagam, ha? Tinumpanak. Agalwad day jay ababay ka niya. Daddy, anya ka di tinapasama kada kayo ka ni mami. Nang ko ti pa nagririyaw na. Hindi ka mo no kasanong ilawlawag ko king kada ito Abay, Daddy. Kwa, Daddy, napalan nga raw din ni mami. nagdagdara sa pimanaw. Diya ka mo na pagturungan na. Anya? Ngam ko na amasabol ang kasarita na need na. Anya mo ni mami. Nakiktutak. Tananggag ko langan ti pa nagririyaw na. Iso nagdardara sa karimwar iti kwarto. Wala, agsubli ka niti kwartom. Ituloy mo ang aramidam. Dahito ka din, ti balay ta Edna. Amang ano, nayaw-awa na klaang. Nangal-alaan na nga tati kinabak nang natilog. Ngumpura asin pa. Diyak itulo nga agawon na ni Romualdo kanya. Nabayag nga awan damag ko iti daytoy ababa. Nakabakbak Jonah, nakigtot ka, nakakita kanyak. Balbalaagan ka, Edna. Saan mo nga agawon ti asawak? Anya ti kayat mo asawan? Di ka tanag. Tiyak agawan tinalpasan nga inagaw mo kanyak. Gaputa sa anan ang maulit pa'y tinapalapas. Saan ka agpanakal kanyak, Edna? Saan aga po ta si katinakagatang iti may saan negosyo mi? Saan nakagpampanakal, Chona? Anya ka diti problema mi ti dayta, ha? Mama, pasilot sa ngayon yun. Apa akas ni sinyong batyo? Sika. Da kayo? Agam amo kayo gayon ka ni mama. Anya ti kaya tasawan da ito, Edna? Anak mo ni Ulysses? Juan, anak ko ni Ulysses. Apay ka di? Mama, iso ti mami ni Catherine. Anya? Hoy, ibagak kang kasi ka babae. Ibagam iti dayta nga anak mo, nga adaywan na ti anak ko. Magagaran ka ka din para iti sumagano. Twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunu ngayon kami patangatang. Agam amo kayo matgala mi ti mami ni Catherine. Apay akas lang makagura unay kada kayo. Kasanong ilawlaw ako itakin ni Ulysses ti amin. Mama? Nay, nakariing kayo pala ang akin na.
Day, aglalo kay kay Ulysses, mapuyatan ka. Kat basa pa pa'y asumbrag kay ti Universidad inton bigat. Langig ko kami nga kasinsin nung bat ni Mama Lolo. Ni madgayam tita Chona, ti mami ni Catherine. Anya, Shona, kunabi Ulysses. Ore da kayo, Lolo? Am-amoyo ti mami ni Catherine? Rabi inyo, Ulysses. Mapang ka maturugan. Alan, iho. Sige. Panahon kayon ka ni Lolo. Tatang, makigtot kayo lakit di tiday ti amaman nyo. Naamuan ni Chona asyak tigim matang itimay sa negosyo dakin ni Romualdo. Kat, tsaka muna niya ti pampanunutan na. Anak ka. Da Romualdo ken Chona. Isu da kiti dadakkel ni Catherine. Naimbag ta si Riring kapailaang Romualdo. Masapul nga sarita ta. No may panggap ay tinegosyo ang agatang na. Awan pakibiyang akitinita. Desisyon ni Tony. Nakabakbak nangan ti Loka. Ang adapay may sa ajak pulos na gustuhan. Ni Edna ti ina ni Ulysses. Aniya. Oh, kita. Nagtupay amas daaw ka, Romualdo. Ay, masapul akasarita ka na imbag ni Catherine. Maipanggap iti daytoy ang panak. Aniya ti pangpanggapam. Kaya't ko amamuan, nupod no asandan nga agkikita pa'y. Saan amabalin, amaanda-anda iti relasyon? Bay asumrag ka iti Universidad, Catherine. Agsarita tapay anaimbag. Kaya't kung ibagam kanyak ti pudno. Apay, mami. Anya ka di dayta? Agkikita kayo pa'y kini Ulysses. Saan ka agolbud kanyak? Aha? Apay, akas lang makapungpungtot ni mami. Oh, apay asaan ka makasungbat? Sumungbat ka! Jona, saan mo apagungtan ti anak ta? Iha? Sumarkan. Saan ka makibibiyang? Ngam. Daytoy ti bagakang ka, Catherine. Adaywam dayjay alalaki. Saan ko akayat ng isamiram ti makiin-inaram kabayatan ti panaggadal mo? Madamdama pa iti first subject ko. Ngayon nasapak ngayon may dito pagkadalan. Takailiw ka man na makita. Ano niya? Inal daw talang nga rodin nga kita dito pagadanan. Ay ayatan ka nga minunay. Isa kanayon na mailiwakin ka. Nang rona na makikita tinasamit nga isam mo. Kasta gaya ma. O sige, sa anak lang nga rodin nga umis-isam. Kasla kanayon ka madlat nga umis-isam. Sika talaga. Nalaing ka amang buladas. Kunak man nalpasan na nagsaritaan taday taabanag. Nga agatal tapay. Lagi-lagi pa mo kumamat ti karim kanya. Asaan nakapawilan nga agrayokin ka. Amon. Ada problema ka ni mami. Dinamag naman kanya kitay. No agkit kita ta. Huwag gaya. Atay bagakan ka. Ah? Imay ni mami iti pala iti rabi. Magamamuda kayam ka ni mama. Anya? Mas dawa ka di makita. Talagang saan naungat ni mami. Diyak namin nawatan mo niya ti pagsinsinubangan da ka ni mama. Ulysses. Ay, pasensya ka na. No, naibaga ka naungat ni mami. Mawatan ka. Saan ka matakagura? Talaga naungat ni mami. Di pa kakigtutak. Di imbagam. Ang nagsinong batdakan ni mamam. Diyak ka mo tiga po na. Diyak pa'y nakasarita ka na yung pag ni mama. Ano? Apay nga tangagpaiso. Kasla din sa lang nga nagkita da.
Ta ijay mat syudad tinagnadan mi. Nay, nasa paasibra kiti universidad ni Yule. Maging kaita, ada ka pa ilang dito yung palay anak ka. Badi ka dito bagay. Mariribo ka na, tatang. Nakaununag ti sinaay mo anak ko. Langam nga agpaiso ti mariribukan. Maipanggap ka de iti yaay di tsuna iti rabe eh. Amo yung awan panggap kong agipalas. Ipakariribo kak. No kasano nga ilawlawag ko kiniyolisis no kasano nga agam-amu kami kinitsona. Panagkunak, awan ti masapol nga ilimod mo kini Ulysses. Aglalot agar-aram ti anak mo kini Catherine, nga anak gayam da rumwalo kinsuna. Anya ti kayat yung asawan iti day tatatang. Ibagak kiniyolisis ti amin. Tapno oblagag nga agaram kin ni Catherine. Anak ka, Saan, tatang? No nagsagaba ak idiga po kini ayat. Diyak ipalubos ang mapasamak dayta iti anak ko. Saanan ang maulit tinapalabas, tatang? agad adal pa ilaang ti anak mo. Amangan no anya ti mabalin nga ibunga na. Tatang. Sumurag ka no ti opisina. Di kagdanag. Adan tugon taway akasaritak ni Ulysses maipapan iti dayta abanat. Naamwa ko mo apay nakabakbak ng dayjay nga et. Nakiasawa kayam itibak na. Ambisyosa talaga. 20 na taon tinapalabas. Saan mo kuman nalagi panpahay deta? Apay kumaadyak lagi pan. Saan nakalukon, Romualdo? Di mo ibaga at di mo amo anatayan ti asawa na. Ha? Saan ko nga mo deta? Kat itatam mo man. Maragsakan kan? Mabalin asilpuan tinapalabas yo? Nakat adu lang arodan ti problema. Dahil tapay lang ti pakariribukam. Diyak kahit madadal ti panagdinata. Tama nga noan niya ti dakas nga ibunga na ita, kani Catherine. Patbat gakunay ti anak ta. Kat! Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Romualdo? Saan ko apat-pat ganta anak ta? Chona, si kamot gayam ti nga inik. Anya ti may paikogan ka? Napalalo nga taaragsak mo. Tanagatang mo daytoy ang negosyo mo. Napaglan ka nga ambisyosa. No makisubang ti panggap mo, awan ti panawan ko iti day tabanag. Hapay, saan ka kailangan nakalipat? Ambisyosa ka mata talaga. Nakiasawa ka iti baknang. Tapno mapadasam ti agbiag anabaknang. Uray din maknangag. Nakabadag pa ilang dagiti sakak iti dagatyo na. Inayat ko day di Diyos dado. Tanasingpat kan nariknak nga ay ayatanak. Kat? Saan nak nga ayatan ni Romualdo? Asi ka pa ilaang tay ayatan na. Pangaasim, siya kayat iskandalo. No saan mo akayat ti iskandalo? Ibagam iti anak mo nga adaywan na ni Catherine. Saan ko ama ipalubos ama adda-anda iti relasyon? Napanunod ko, amasapul ama-amom daytoy abanag, Ulysses. Anak, amo ka mariribukan ti panunot mo no apay nga imay ni Chona dito'y balay anak isubang. Huwag ngagpaiso, mama. Agam-amo kay gayam. Wan iho. Uray ni Romualdo at dati ni Catherine. Agam-amo kami. Gapot agayan ayat kami sakbay an agam-amo kami itiday ti papang mo. Anya. Ngam. Inagaw ni Chona kanyak. Kan iso ti kayat ti inaday di Romualdo ang makagasat na. No apay akayat ko am-amom daytoy. Tapno saan mo to ang mapatasan ti agsagaba. Anya ti kayat yo asawan.
Pawilan na kalimat nga agrayo ka ni Catherine. Uy, Ulysses. Itaman pa yan nakalulimod ka. Apay, ada ka di problema, may di pa nagadal mo? May paparin timpod no ni mama. May panggap ka nagitidadakkel ta ti pampanunutay. Ha? Anya dayta? Ala, abnerbyos akmatan. Sigud gaya mga agayan ayat da mama ken dadim. Ngam inagaw kano ni mamim. Ken day ta ti pagayatan day di lolam. Anya? Isumat lagaya makagurgura na ka. Ken, saan na akaya ta makisinagadakken ka? Iso nga mo. Gapoy tinapalapas na itidadakkel ta ti makalapel. Iti ayan ayat ta. Awan basol tayo, Ulysses. Sana rumbang iramraman data. Kayat ka di asawan na ita. Nga aklo na mo ti panagayat ko ken ka. Ha? Ay, Ulysses. Di may bagak. Awan tagbalbaliw. Agayom talatta. Di Ulysses tinakaamwa kiti dayto mami. Daddy. Daddy, sigud kayo gayam nga agayan ayat iti mama ni Ulysses. Ngam, inagaw na kayo kanun ni mami. Anya ti kunam, Catherine? Ti awanan bain a babae. Pinagbalin na kid din adakas. Agalwad day jay a babae kanyak. Jonah, parbang ka. San mo kuman ariribukan din na? Agul uli magkan jay tao. Anyang agul ulimag. Anya ti kaya tasawan day jay nga inaramid na Romualdo. Isupay ti sakit mo? Daddy, mami, saan kayo kumangagsubang? San kong isakit? Diyak la kahit na mariribog tibiyag tayo. Hoy, si Catherine. Mabitlaan. Nagulbud kagayam. Ang kita kayo pailaang kiniyulisis niya. Aha? Nalipatak mo niya, Tyson. Ibagakin ka, Catherine. Di mo gamdan ti makirelasyon kiniyulisis. Tas sigurado ariribok ti mapasamak. Saan mo kumaasawan di kastay di anak mo? Daddy, saan niyo kumanasumbatan ni mami? Ang mga no ad-ada saan kayo magkinawatan? Nay, rabi unayan. Ada ka pala dito salas, apaw. Anya pala ang tiyan aramida. Naibagakon ka ni Catherine tinagbalina na palabas na itidadakkel mi, lolo. Anya? Pampanunutay. No asino ti adda kanunungan ni Catherine. Ket makaapekto na iti panagayat ko ken ko na. Ulysses, saan kumaaday ta? Ti iprioridad mo. Agadal ka ah. Ay ayatek una ni Catherine, lolo. Iso ti nakapagbalbaliw kanya. Maragsaka na kiti panagbalbaliw mo. No idilig ko, idi kasangsangpat mo dito yung probinsya. Sa anak-anak ni Barkada, lolo. Nilaing Catherine tinagbali na gayam ko. Ni mama, saan na akayat ti panagayat ko kanit Catherine? Gapo, takayat na nga iprioridad mo ti panagadal mo. Sige, lolo. Inak maturugan. Amang ano, aglaladutak to na sumurak iti pagadalan na mapuyatan ak. Nasapak ngamin anak katurog. Sa bali tinagawatan niyo, lisis itimbagat kan kwa na. Baliwag to kasarita, tatang. Ti pakadanagak, no makaapekto na ito, iti panagadal na, kat subyan na, ti kinabarumbado na. Banag adyak kayat ang mapasamak, tatang. Agpada ta, anak ko, kati aramidan ta, saan ta aliwayan kuma, abagbagaan. Agyaman ak unay, tatang. Kasapulak ti tulong yo. Saan ko apawilan iti panagayat na kini Catherine? Ngam ni Chona ti problemak. Hangam.
Jaki palubos nga iroruman na ti anak ko. Edna, No enroruman da kiti. Jaki palubos ang mapadasam dayta ni Ulysses. Saan nalakit dimat nga itulok, tatang? Saan ko maarumbang nga imbagak kadagiti dadakkel ko tinaamuakin ka? Maipapan kadagiti dadakkel ta. Ni daddy ko malatan ti kinasarita. Namon lang arudong ni mami nga kita tapay laang. Ken? Liklikan nakto ka din. Diyak kabalan nga ramidin day tayo, Ulysses. Ngamin, napatag kamatin kanya. Agya mo na. Saan ato bang ti ayan ayat tayo ti panag-aadal ta? Ken, ilaban ta ti ayan ayat ta. Diyak kumapay kayo ti makiayan aya. Diyak ko nang mailimot ti marikrik na ken ka. Uray ang bukasan mo manamong ni mami iti ayan ayat ta. Saan ko maamaulit ka na ta tinagtungpalan ti ayan ayat na dadim ken mama? Ulysses, Oh. Saan ka kumamasairi tinatang imbagak? saan? Kamamong, maim-imagine ko no kasano ti panagsagaba ni mamam iti. Banag akabutan ko nay. Saan pa ngay palubos? Wala, saan ko maanay ta ti panunutan ta? Rumbang ang naragsak ta iti ayan ayat ta. nay, daitan ti anak mo, Edna. Kabisado ko ti ungor ti lugan na. Ay, apay nga tanarap yan. Pasado alas 7 ni tirabi. Matanagan Hello? na pa itay no niya tinapasamak man. Mama! Amagan mo nakita naman ang kini Catherine ah. Mabit lang! Mama! Ah? Pasensya kayo noon, narabyanak. Saan mi ngamin anapuutan ti oras ka ni Catherine? Podno ti atap mi kini tatang. Ay na, di amok itayan kat no na isungsung ka manan iti barkada. Inkarit ka na kayo ngagbalbaliw ako mama. Nilaing Catherine ti pangipapayak iti panawan ko. Nang runakit agayan ayat kami. Aniya, Oh, pagtaktakter tayo malatan dito eh. Mapantay iti salas, tadi ti pagsasaritaan tayo. Kastrak ni Ulysses iti kwarto na anak ko. Ay nay, ano ti aramidem dito salas katrabeeng? Ano ti mapaspasabak mo? tata. Nakaragragsak ti ano ko nang ipadamag nga agayan ayat dan kini Catherine. Talaga nga yahitan ni Ulysses ni Catherine. Tsak malapdan alagi pan tinagtungpalan idi ti relasyon mi ken ni Romualdo. Anya ti kayat mo asawan iti nayta. Kasta unay tigura ni Chona kanyak idi tatang. Dakkel lakit ti ariribok ti maparnuay na no maamuan na ti relasyon dagiti anak mi. Nayta ti parikaw anak ko. Amang ano anya ti aramiden ni Sona. Sana padpadasan ni Eraman ti anak ko tatang. Tadyak ipalubos ang mapasamak dayta. Ibagam kanyak ti pudno, Catherine. Anya ti nakaladawang asimangpat. Imbagak mo titayan kada kayo, mami. Inkaan ni mami. Apay, anya man ta problema yung aginaya. Saan ka makibiyang, Romualdo? Daklakit din nagbidot iti atap ko. Nakisinarak ka kini Ulysses niya. Gaputa sandak mo't nga inggaan. Ibagak kada kayong tipod na. Well, nagkita kami kini Ulysses. Makita? Tanangam ko malang ti makisarita iti anak ta, Jonah. Bye-bye anak laang, Romualdo. No tangkanan ti ulong, Catherine.
lading itik na supringan kayo, mami. Maamuan yung tumatlangan. Iso na say-saya at numaamuan nyo ikan. Kaayan-ayat ko ni Ulysses. Anya? Oh, Pangasiyo. Saan nyo kumasupyatan ti relasyon mi? Doan yaman ti parikot yu iti mama ni Ulysses. Saan da kami ko mga iramraman, mami? Bigbigat pa lang. Ngam kasla mariribukan ka unay. Umisim ka, tapnan ada pumintas ka. Ulysses. Saan ka kadian naragsak iti relasyon ta? Adadak ka na problema. Saan ako na nakapagulbot ka ni mami? Amudan ka ni daddy ngayon naklong ka. Maragsak ka na. Ta saan mo ngayon limad ka nagiti dadakkel mo nga gayan ayatan. Hanggang, ano yung problema ako na? Nakaungat ni mami, tinamuan na. Mabuti nga kiti mabalin nga aramidan na. Ano ti kahit mo asawin? Kasanon no pag sinaan na ta. Ngay tati sana mabalin. Saan tayo ipalubos? Ti pampanunutan. Amangan no, makaapekto na ito iti panagadal ta. Ket, agbabawi kan anang aklon inti panagayat ko ken ka. Inkarikmat ka ka. Asaan alapod ti ayan ayat tayo ti panagadal ta. Malaksid no ni mamim tiga po na amadadal ti masakbayan ta. Ulysses, Saan ko akabutan ni mamim? Di akon kayat asobliang ti kinalokok. Ngem nakasagana ak amangin laban iti ayan ayat ta. Uray anyat mapaspasamak. Ngam sumangpatla ni Catherine Inton man. Baliwak akasarita. Juna. Oh. Apay nga da kapay ladi ti balay. Anya ti orasan? Inururay ka amakaring tap nagsarita tanimbag. San mo kuman nabiyangan dyan ta? Ited mo ti waya-waya na amang ngedang no anya ti kayat na mapasamak. Saan ko akayat ni Ulysses aparaken ko na? Nasingpat ni Ulysses. No dapay laguram kiniid na. Saan mo kumangiram-raman dagiti anak ko? Siyak ti matungpal Romualdo. Nung kunak apag sinag ida. Pag sinag ida. Ang mga nudakas ti bunga da ita, iti panagadal ni Catherine. Kahit mo ka di madadal di masakbayan na. Ubing pa'y ti anak mo. Masapol at ipanagadal na pailaang ti pamaysana. Amok asana da ita ti panggap mo. Bay torturayan kay ti guram. Lipatam kumanti na. Romualdo! Agulim kan! Saan ako na mas daaw, no api anang sangaili ka man diti opisina. Ngam nawabalin ko ma, jaketi masingata, ado ti pakakumikumat. Napanakal ka? Gaputabak ng kaned na? Hoy! Kunam no asino ka? Pangaasin, di ka kumaglaaw dito, ita nakababain ka dagiti empleyado. Asino ka ngamin apag saysayarak ti oras? Ngam ibagak kang kaned na. Ibagam iti anak mo. Nga adaywan nan ta anak ko. Dahito'y matisumbat ko kan kancho na. Saanin ang maulit pa'y tinapalabas. No inurumandak idi iti day di mamang ni Romuald. Jak ipalubos nga iruruman nyo mat ita, ti anak ko. Anya? Sana kayat ni mami nga umay kay Jabalay. Aglalo ta. Adan relasyon ta. Kasarita ki mamin. Ha? Saan ka kung mga agbutang? Masaplo na ipanagnig ta akabaalan ta nga iroper ti ayan ayat ta. Nauray ubing tapay. Mabuti nga kiti mabaling aramidon ni mami. Pamang anong ranak, kasta? Numadlaw ni mami mga agin innayat ta. Maawatan namat na ta. Napadasan namat tinagayat.
Saan mo ngam mo ni Mami? Am-am mo kon. Pinakitaan na kiti saan ana saya. Ngam sa anak ang mabutan nga oray anya ti aramiden na. Naglaing kan? Saan ka di nga imbagak idikan kan, Ulysses? Jakon kayat ang makita ti panagrup-rupam? Awan da ka sa panggap ko. Ay ayat ak unay ni Catherine. Pumanaw kan! Mami! Agulay magkalaang, Catherine! Awan amok agapuna tapno irurumanda. Agpapada tayo lang iti kasasali ti biyan. Aha! Napanakal kan? Ulysses, agawit ka kuman. Saan? Karbangan ni mamim timang pawil kan ka. Ngam adamat kalintigak nga agayat. Kat day tati ilaban ko. Uray anya tar aramidam. No kunak apag sinaan kayo. Iso ti matungpal. Banag asaan ko nga ipalubos. Isungin tulnog ko ni Catherine tapno makasarita kayo. Makapungtutak launay kini Ulysses. Bastos. No saan pailang apimanaw. Ang mga nunatungpak ko man. Awan ti dakas nga imbaga kada kayo ni Ulysses, Mami. Catherine! Isakit mo pa itay jay alalaki? Kan mo kuman nga ungtan, winungat wan iti boses ti anak mo. Anya ka dito ko nagkangkaro mo alto. Saan ka makibibiyang? Saan nakapawilan nga agsaw? At nakarbangak, agpadata anak-anak. Mami, agpapakaasyak kada kayo. Bye-bye anda kami lakuman kin Ulysses. Saan ang mabalin? Jak ipalubos nga agkatuluyan kayo iti daygay alalaki. Mami, apay ka di akasta kayo kanya. Manipo di ubingat. Awanan ti marik na kapamatag kada kayo. Awan ka di karbangag nga agragsak, Mami. Iho, saan kumarumbang asinong batam ni Chona? Nagpakumbaba ka kumalaangan. Nagasat ti mami ni Catherine, mama. Nuloko ako mapalang. Tinutupak ko, ma. Ulysses! Ay, Diyos ko, makapaddanag mo't daytang ibagbagam. Pangaasim, dayta ko matisaan mo nga aramidan, anak ko. Ay ayat ak ulay ni Catherine, mama. Maawatak ti marikritnam. Saan ko maarombang ngamin, anapan kay ti banayta. Abom lang arodan akagura na kanichona. Saan ko mamatakayat ni Catherine nga itulnog ko iti balayda? Ngam pinilit ko. Takayat ko lang makasarita na iti dadakkel na. Ubing kapay anak ko. Kat saan arombang adayta ti ipamaysam. Agadal kapay kuma, iho. Rabin, tumanabotob ka. Agasam, naituran na kasi nung bata ni Catherine. Kapo iti daygay ay Ulysses. Saan mo kumapapasulan ni Ulysses? Agsasao lang ni Catherine itipod no. Kaya't mo, tapagpupungtutan ka ha, Romaldo? No di mo amo ti makisarita itinatanang. Maturog ka langan. Kapo iti daygay alalaki. Ad-addaan nariribok ti biyag tayo. Nanyakit di tinagaw-awidan da kini Edna dito'y probinsya. Tatang, nakariing kayon? Di kay ka di makaturog akas kanyak. Edna, at dalaang adi ka makaturog no agkapi ka nagkaw. Ang mga makaala ka iti sakit, iti panagpuypuyat mo. Mariribo ka na kunay para kini Ulysses, tatang. Nagtultuloy tar aramidan ni Chona kankwana. Ang mga nusoblan na ti kinaloko na. Ay na, saan kumamag? Dahita ti pagdandanagak, tatang. Iso mariribo ka na kunay. Nagkarima si anak mo ngagbalbaliwan. Ay bayam, ta kasaritak to ni Ulysses. Diyak ibagaan na kayong ipangag, tatang. Ngam na may panggapiti ayan ayat daki ni Catherine. Nakasagana dahito amang ilaban.
Ay bayam, padasag laang ba't akasarita. Obing pay ni Ulysses, kahit saan kumapay ang agseryoso, itinay taabala. Kaririin ko pala, Lolo. Madamdama pa yung matlakit iti klasik Ay, nasaya at no kasta apaw. Tapno makasarita ka pa'y laang. May papanitan niya. Kastoy nay, nagsarsarita kami kinimamang mo iti rabe. Ay na, madanagan iti mabaling nga ibunga. Ti ayan-ayat yo kini Catherine. Apay, pinagsasawan na ka kano ni Jonah. Dandan sana ka nakapagtagpal, Lolo. Ipagpagapok lang amin ka ni Catherine. Day tangaron ti pagdandanagan ni mamang mo. Amangan no agsubli ti kinalukaw. Nagkariyak ka ni Mama, Lolo. Kan gapo ka ni Catherine, ipaypaysok tag singsingpat. Ay na, ay maragsakan na ka makaamo iti na itaapukaw. Gama, nga tano, panagadal mo pa ilaan ti ipamaysak. Anya ti kahit siya asawan? Apaw, obing kayo pa'y kini Catherine. Agadal kayo kumapay Intod makaturpaws, kan maisagana yon iti masakbayan niya. Iti awan to ti makalapad iti ayan-ayat niya. Pasensya ka lang kuman, Catherine. Sapay ko mata sa anak akagura iti panangsungbat ko kani mamin. Awan magtidakas kayong bagam. Sikala ko man ti mga awat kadakwada. Nasaysaya at kumano saan ka ang nagpilit ang makisarita kadagiti tatakkel ko. Nariknamat nga tan ni mamin at talaga nga agin inayat ta. Ulysses, sapay la kumata maawatam to'y ibagakin ka. Anya nga tano, agadal tapay laang. Ha? Anya ti kayat maasawan? Sapay kumata din nakagura. Saan talaan nga pagimbagan ito Ngam, tapno makapagkapya ti pamilyata. Aglinipat tapay laang. Saan na ka din nga ay ayatan? Ay ayatan ka, Ulysses. Amo ka masakitan ka? Agpadata ang masaktan. Ngam, masapul nga agsakripisyo tapay laang. Sana da ito ti umno a panawan para kadatatwa. Lalaki ak. Nunay matangam la kumano kasano ti kinaloko kini. Pangasim, Ulysses. Nagbidot ka. No sabali ti pampanunutan. Sa anak nga agiskandalo, gapoy ti dati apangaldeng mo. Sika ti nakapagbalbaliw kanya. Maladingitan na kiti dati ang inkadang mo. Saan pa'y aday ti ka maudyanan para kadata? Uping tapay? Saan ka ko mga agliday? Agita tamot lata? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakagaya man, iho. Ay, Jack, napuutan ti sa sangpat mo, apa yan nakalidliday ka? Awan ni Catherine, mama. Ah? Napukaw kong ti ayatek, anak kay gapon ti panagbalbaliw ko. Anya ti kayat mo asawan? Nakiwin na swasan kanya. Anya? Yak naman, nakas niya ti pangadeng na. Apay masapol na may ramaraman kami itinagbali na napalabas yo. Saan na kumamata konsensyaan, anak ko? Pakawanin dak nung nasayar kayo, mama. Awan ba sa niyo? Ngam tiinan ni Catherine taglablabas. Saan ka mga agimula itigura? Nasaysayat siguro dahi di apangadeng ni Catherine. Tapno papada tayong aguliman.
Kasano ko makapagulima ka? Jak maklon na iti anak tong palan ti ayan ayat mi. Anya ti kahit mo asawan. Anya ti pangpanggapam. Sige mama, sumbre ka kon iti silad ko. Ah, Kayat ko tag may mesa. Saan da kumapay la singsingain? Nasapa ka si Mangbud, Katerina. Saan kayo ka di anak kuyog kini Ulysses? Talaga akong sintidor ka, Romualdo. Anya ka di matyona. Agpungtot kaladagos. Kasana adyak makaungat. Anya nga min data ako ram. saan kayo kuman ngagsupyat, Daddy? Mami. Nagsina kami ka ni Ulysses. Ha? Maragsakan kayo siguro itan, Mami. Siya ka mismo tinakisina ka ni Ulysses. Tapnag na kayon. Nasaya at no nakautob ka matlaang, Catherine. No, pay. Diyak ko makabailan, Mami. Damok tiya kayat. Hanggang kastoy mati mapasama. Dumdumo kam dagiti librom ngam tumtum ram tilwam. Nasakit ka di lang tinakam mo. Agbabawi ka na kisina ken Ulysses, Kateriniha. Saan tayo kuman napagsalitaan day taba nagdati? Ang mga numangot ni Mami. Nagaturogan na pinanawa kiti kwarto mi. Amo masyaklan ti makawat keng ka. Dumngaga kita nyaman ng ibagam. Ay, ayat ako na ni Ulysses. Tati. Masyanakin ka. Kasla makikita tinapalabas no kasano anag sa gaba idi ni Edna. Daddy, nagsakripisyo ako. Oray amok, masakitan. Dayawang ka iti pangadang mo. Kat babalawag launay ni Mamim. Managim bubukod. Nay, rinabi imat nga agpuyat ka anak ka. Ang mga numakaala ka iti sakit mo no kastalaang. Masyanak una iti anak ko, tatang. Nariknak no kasano ti kinalitay na. Apagbitla ang ti relasyon na kini Catherine anak ka. Oray ni Catherine. Masyanak kan ko na, tatang. Dayawag ti kinatangkan tinakam na anang isakripisyo itirik na na. Agdo madala unay kinityo na ama nagkimpupukot. Masaludsod ka man anak ka. Laglagi mong kadipay na ang tinapalabas. Linipat kun anamin pinsan tinapalabas, tatang. Ngam ti pakariripo kak. Noon niya tidtakas nga ibunga na kin ni Ulysses. Maamakak mo kasking ka anak ko. Kasano no sumyan na ti kinaluko na. Day talaunay ti pagbutbut nga tatang. Diyak kaya't amadagtaal ti masakpayan ti anak ko. Day tagayam ti pakapuy-puyatan nyo ka ni mama, lolo. Patpatgek unay ni mama. Saan ko nga ipaayan iti pagsakitan tinakam na? Ay na, nabang-aran na ka nakanggag si daytang imbagam apo ko. Agyaman kami king ka. Natalain. Malidaya na kiti nagtungpalan ka ayan ayat mi ni Catherine. Kitanya ti planom itaapok. Tapno sa anak nga adda masaktan. Liklikaklangan, lolo. Kabaulam nga aramidan dayta. Ni Catherine tinanggad din. No idaldal ko ti bagay. Amangan udakdak ka lariribok ti mapasamak. Kat sa anak to na makapagtapal. Apok. Ala, saan kayo nga naglolo? Saan kayo nga ipaayan ka ni mamay ti pagsakitan tinakam nyo? Agyaman na ka po. Saan pa yan nalanaw na itaabanag king ka?
Entun makatulpos, ken may saganap ti masakbayam, di makirelasyon ka. Dahil tamo timbaga ni Catherine kanyak. Edin kadeng nangagsina kami. Jakon namnamayan ngagsinlogyan kami pa. Laglagi pum daytoy apaw. Nuda kayo tinaikari iti tungkal maysa. Uray anya ti mapaspasabak. Agsabat tulata ti dalan yaw. Ado tayo mimirenda dito kantina. Ni Catherine da chay. Liklikak. Sana kon ngagmirenda pa. Nakita na kon. Nagkampay di. Diyak nakita. Ladingit ang Catherine. Kangayin kadang mga sinatan. Liklikan kalangan. At dalay nga masaksaktan na makikita ka. Madam tamapay ti sumaron na klase. Agbasa ak pa lang iti libro at musanak na masikuran. Malagip ko lakit nga rod. Idiag nanaad kami palang ka ni Mama di Manila. Napatpatag ti barakada kanya. Gapo iti kinalukok. Napay na di papa. Ulysses, Ni Catherine. Pangasin. Di na ko maliklikan. Agsangsangit ka. Malunag matantirik na. Amo ka kaya't nakaliklikan. Nadlaw ko day-day tayo dyan kantin. Kagurat ka di. Saan ka agagura? Nga masapo laliklikan ka. Tapno na anaya malipatan ka. No di na kun kaya tagayam. Awan mabalin ko, Ulysses. Sige. Panawan ka nga ron. Ay, nakaragrag sa kakiti day tana ang makada kayo tatang. Talaga nasimpatan ti anak ko. Ngam, nasakit pa lang tinakam na. Baka iliwag tubat lang. Sa inkarina, di nan sublianan nagiti bisyo na. Ay, wala nga yan. Apay anarabyan ka asimbang part anak ka. Ay, pasensya kayong tatang. Nagado ngamin nga inasikaso kay di opisina. Oh, kat ni Ulysses. Itaypay asimbang part. Nagdiretso iti kwarto na. At siguro tiyan aramidan na. Ay, di bale. Rumwarto siguro entun mangrabi itayon Nala, mangrabi itay nga rodan tatangkat ni. Mabisina kon. Tinasayaat, siya kun ti mangayab kini Ulysses iti silid na. Ay, wala anak ka. Ta, ibaon kuman ni Berta. Akatulong tayo. Narabiang ka manon na simbang pet. Saan ka kadipay lang nga nagnakam? Sana nagas idi, ti kinasaliwan-wan ti biyak tayo. Saan nakman asar-sar muna na rabrabi Romualdo? Awan gayang, ni Catherine. Ada ni di kwarto na. Ang mga numakumikom nga agar-aramid iti assignment na. Ang mga nugkit-kita dapay lang kini Ulysses. Sana maliklikan ti panagkita daw tamay-may siya nga universidad ti pagad-adalan da. Nga masadan nga kuy-kuyog pa tanagsinadan. Nasapa simbang pati anak mo. Nasayaan, no kasta. Mariknak nga dapay laguram iti barukong mo. San ka kadi ang makonsensya, amang ipaidam, iti pagragsakan ti bukod mong anak. Romualdo? Anya ka di day tayo bagbagan? Anawang kamalangan? Aglablabas kam, tiyok na. Naglaw ko nakasilaw pa lang ti kwartom. Simri kaklatan, tandaliwaya mo intrang ka.
Daddy, nakariing kayo pa'y lagayam. Rimwara kitinadlaw ko, adimtang ni mamim. Oh, iha. Nagsangsangit ka maron? Nasumpot lang. Dagiti matak, Daddy. Makaturturo ka namin. Saan ka kuman kagulbod? Sumagmamanon nga aldaw, apalpaliwan ka. Kanayon ka analiday. Daddy, ang gandang ko ti makisina ka ni Ulysses. Masaktan ak nagkayam. Nang runa, takayat na ko nalitlikan. Anya? Saan ko gayang magkabalan, Daddy? Ay, tagunay ni Ulysses. Gamsana rumbangag sa gaba ka. Sige, Daddy. Iturog ko na angin. Catherine! Rumor ka kuman, mamigat tayon. Maladaw kay ti klasim. Tamo pa'y analata ka na gring. Kenapa ya nagsungsung batan? Hindi man nakatrang Catherine daw. Ay, matmaturog pa'y lang. Ha! Catherine! Catherine, anya tinapasamak mo na. Ha! Nga ito tigurigor na. Masapol ang maipan ni ospital. Kasano adi ag sakit ni Catherine? Kanayon nga agpuyat. No apay abaybay ante anak ta. Sanak apabasulin tarumbeng asika ti pangibagaak iti dayta. Pagribengam nga ina, ti mga iwan iti anak ta. Ngam saan? Sa palitar aramidam, ngam santar ngagsinungbat. At data iti ospital. Sir, Madam, Sika. Anyat ka, Adam. Napakumbaba makisarsarita ni Ulysses. Di mo ko mapakita ni ti sana nasayat. kumusta ni Catherine? Bimabanti ko rigor na. Nakaturog pa lang. Kasano alam mo, ana ospital ti anak mi. Namuak ka lagi ti katulong niyo. Nagtetext pa lang kanya kiti Rabi. Ngamjak na ba sa alagos na iturog ko? Agyaman na kiti panang sarungkar mo kanya ti hospital. Napatagak pa'y lagayam ken ka, Ulysses. Ay ayatin ka unay, Catherine. Agyaman na. Anya kalit tinapasamak ka. Apayab din ay bayamat ng tibagin. Gapo iti kanayo na panagpuypuyat ko. Nasakitan na iti panagliklik mo kanya. Pakawanan lang ko, ma. Sigurado ka, iti planaw. Amaw ka sa nutiguran ni Chonaking ka. Bimak nangag. Ngam sa anak ang nagpalangkwad tatang. Diyak pulos pinanggap ti agipalas. Amaw ka nasinaw, ti panagpuspusaw mo anak ka. Kabaulat kagpakumbaba iti imatang daki ni Romualdo. Nupay sa anak kon apa iruruman tatang. Ngam aramidak na gitoy. Para kada Ulysses kan Catherine. Anya ti ka, Adam, di ti balay. Saan ka kumangat panunod iti dagas? Imayak ditoy. Gapu kada Ulysses kan Catherine. Anya? San ka kumangag iskandalo, Chona? Denggam no anya ti baganid na. Saan ko apanggap ngay palagip tinapalabas? Bimbak na nga. Ngam sa anak ang nagpalangkwad. Ad dapay ajak panggap ti agipanas. Kat, anya ti maipanggap ka na Catherine ken Ulysses.
Sapay la ko, ma. Tasaanan ang maulit pa'y tinapalapas. Kaya't ko asawan, Chona. Saan tayo kung mga agbalin ana ulpit kadagiti anak tayo? Ipaay tayo kumatiguntawan nga agragsak ta. Nasaya ti panggap ni Edna, Jonah. Panawanan aluktam ti panunot mo. Imay ni Edna dito'y tapno magikapya. Gapo iti panagbutong kong agkawam ni Romualdo kanya. Inramraman ko ni Ulysses. Ngam ti anak ta ti adda nagsagaba. Awan panggap ko ang magriribok iti biyakyo. Awan ti sapalya na patag kanya. No saan at ipagimbagan ni Ulysses. Kan ti pagragsakan ta kini Catherine. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.